Mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 10, mweinĩ wa 11, mwaka nĩ wa 2024. Mwaka ũũ wa 2024 ũendee na kũthela, vatiele mwei ũmwe na mĩthenya kauta. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, o tondũ twĩkaa kĩla wa kyumwa. Twatiana wa kyumwa mũvĩtu naku yĩ kana tweekĩwa yĩ tũkakomana ĩngĩ vaa Ĩkũmbĩnĩ ya Siasa, nĩ kenda ũsyĩthĩa nĩtwaendeea na kũneenany'a. Na ũmũnthĩ ũneenany'a mũnene nĩ ĩũlũ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Ĩndĩ tũtanamba ũvika vau, nenda kwamba kũlilikany'a kana we mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya wĩ na ĩvuso ĩnene o naku ya kwĩtha ũilika Ĩkũmbĩnĩ ya Siasa na kumya mawoni maku, ta wĩ mwene nthĩ, nũndũ mũno vaa, twĩneena na atongoi, nĩtwendaa naku ũkatũnenga feedback yaku, mawoni maku, ũkakũlya mokũlyo ala ũkwĩw'a maikũthũngũũta. Na ũmũnthĩ nũndũ ũneenany'a nĩ ĩũlũ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba na mbaĩ yitũ ya Mũkamba, kĩeleelo kĩnene nĩ kyaũ? Kĩeleelo kĩnene nĩ kũneena na tũmanyei tũendete na mbee, mũno mũno ũsakũaninĩ ũla wũkĩte. Mũkamba esa ũtiĩlwa va? Mũkamba ethĩwa ngalĩko ya ũlei, kana Mũkamba eĩthĩwa silikalĩnĩ katĩ? Kwa oyu twĩ na atongoi amwe me silikalĩnĩ, na nĩ anini, ala aingĩ nĩmo mate silikalĩnĩ. Kwoou, twĩtha twĩneenany'a tũmanyei ũndũ tũtonya ĩka ata nĩ kenda ũsyĩthĩa ũsakũaninĩ ũngĩ ũkĩte, mbaĩ ya Mũkamba nĩyeethĩwa na wasya mũlũmu na nĩyeetha na wasya mũnene nthĩnĩ wa silikalĩ ĩla ĩkaseũvw'a mwakanĩ ũkĩte, kana mwakanĩ wa 2027. Na twĩkũlany'a-ĩ, atongoi mũno ma ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Ĩlembeta yitũ ya Ũkamba twĩ na atongoi anene matongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, ũla kwa oyu ũtangaasĩte kwĩtya kĩvĩla kya president, na waĩtye yu vai ũsyoka na ĩtina. Twĩtha twĩkũlany'a-ĩ, mo atongoi aa maitũ onthe makoka vamwe, makaneena na wasya ũmwe, kĩeleelo nĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmakwata ũmwe woo 2027, mbaĩ ya Mũkamba nĩ kũsumbĩka? Ĩsu nĩyo ĩkũlyo ĩnene ĩla twĩtha twĩkũlany'a. Twĩ na atongoi vaa, nĩ kenda ũsyĩthĩa nĩtwathiana nesa kwa wĩthĩanu, tũmanye we Mũkamba kyake nĩ kĩva 2027. Twĩneenea 2027 nĩkĩ? Angĩ measya yĩ kũasa, ĩndĩ no nginya tũkambĩa kwĩvanga kwĩ tene, nũndũ nĩw'aa mayasya mapema ndio best, na siasanĩ kwĩvanga tene nĩ kũseo. Kwoou twĩ vaa, twĩ na mũtaalamu, twĩ na ateti, kana mũtaalamu atũelesye kĩ-ũtaalamu ĩ, vata wa kwĩvanga tene nĩ wĩva, namo ateti matũtavye-ĩ, mo nĩmeyũmbanĩtye kũkomana na kũneena, nĩ kenda ũsyĩthĩa mbaĩ ya Mũkamba nĩyeetha na wasya ũmwe, o na ethĩwa ndĩsumbĩka, wĩsa ĩthĩa yĩna kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa silikalĩ ĩla ĩkaseũvw'a. Vaa Ĩkũmbĩnĩ no tũneenea ĩũlũ wa atongoi ala me silikalĩnĩ kwa oyu, na ũndũ maybe kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ matethetye ĩlembeta ĩno ya Ũkamba. Kũu ĩkũlyo, woni, syonthe nĩ mbĩtĩkĩlye kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ. Twambĩe na mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nthĩnĩ wa mũtandao wa YouTube nĩ Mũtongoi TV, Soko FM Official. Subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, na nthĩnĩ wa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ, mũtandao wa X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Namba ya simũ nĩ ĩsu kĩonĩ kwaku, 0799870066, 0799870066. Ĩsu nĩyo namba ĩla tũũkũna simũ. Wakũna simũ, theesya wasya wa TV kana radio yaku, nĩ kenda wĩsa ĩthĩa nĩtwew'ana ũndũ vaĩlĩte. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, atongoi onthe nĩmavikie, na yu ĩmwe kwa ĩmwe nenda ũmanenga mwanya maũtumũsye nĩ kenda twambĩe. Na ĩndĩ nĩkwatye mwatinda nesa, no twona mĩthenya tũtoonana, ĩndĩ nĩtwakomana ĩngĩ Ĩkũmbĩnĩ. Nenda twambĩe, ũmũnthĩ twambĩe vaya konanĩ. Mheshimiwa, nĩkwatye ũtindĩte nesa, Kĩtui kũilyĩ ata? Kĩtui kũseo. Mwone mbua? Na kwĩna kua. Yeah, eka nĩkethye asyaĩĩsya maitũ, vala matũsyaĩĩsye Kenya onthe na outside the country. Na nĩmakũlya twamanya twĩ mwamba. Tũendee nesa matukũ aa tũendee kwĩthĩwa twĩ vamwe. Kwa ala nĩ aeni, nĩ mweni kwoo, nĩtawa Paul Maluke, nĩ MCA mũsakũe ward ya Kĩthumula kwa Mũtonga. Kitui County, Kitui West Constituency. Yes. Nasyo ũmũnthĩ ndatinda na andũ makwa, na twathaithĩla Mĩkũyũ Mĩkya Catholic, na twauma vu twathi Center AIC ĩla ĩ Mĩgongonĩ Twĩ na kyathĩ kya kwaka kanisa. Na vau neethĩa na ĩvinda ĩseo na two families. Makyũlũ na Ndomo. Na namea nũkĩte vano. Yes. Na imandũma ngethi kũu. Ĩĩ. Ma Kaliani, ma Mĩgongoni na ma Mĩkũyũ, kya twatina namo. Ngethi syenyu nĩsyavika kũno, na onthe ma ward yaitũ. Ala nĩ mũthũkũmi woo, osai ngethi syakwa, ũla mwĩ. Na nĩmakũlye onthe ma Ũkamba, mũsende Ũkamba, tũtamanye twĩ mwamba. Good. Asante. Ngethi isu nĩsyavika kũu, twasyosa. Na ĩndĩ, Mwende, karibu sana Ĩkũmbĩ. Ĩĩ, nĩ asanti, na kwa mwĩthukĩĩsya na mbaĩ, ekai nĩmũkethye na ndimũthokya Ĩkũmbĩnĩ. Nĩasya nyie nekala vaa nĩkalaa katĩ. Ndiendaa ngalĩko ya kw'oko kwa aka na ndiendaa ngalĩko ya kw'oko kwa aũme. Nyie nĩũngamaa katĩ. Na kwa ala metha mambona ũmũnthĩ nĩtawa Mumo wa Mũinde. Nĩilyĩ vaa nĩthanzĩĩtye kwitũ. Kwitũ nĩ vaa vetawa Upper Kaeweveti. Lakini nasya mũsyĩ witũ wĩ mũnene kwa seneta. Kũya Makueni, twĩ mũsyĩ wĩ ku. Amwe me Kanzokea, ala angĩ me Yembondo, na ala ma kũya Kibwezi, nĩkw'o kwa athoni makwa. Na nĩ Siambo kũya Masalani. Ĩĩ. Kũu mũsyĩ wakwa wĩ mũnene. Nũseo. Ĩĩ, na nĩasya kwa mwĩthukĩĩsya, nĩasya yĩĩ nĩ ĩvinda tũendee na kwona maũndũ maingĩ, o tũineenanĩsya woni wa mbaĩ. Yes. No nginya tũsisye kĩla kĩendee ndunianĩ. Nĩtwonie kula sya America, nĩtũnonie kula sya Botswana, na nĩtũnonete sya Senegal. Na syonthe syĩ na pattern. Na pattern ĩla tũkwona nĩ ya andũ anini. Aa maketwa Gen Z. Na nĩtũkwona mena vinya mwingĩ mũno. Kwoou andũ maitũ ala ma mũika mũnini, ala mũte na ivandi, ala mũna protestia, mũikasye hope. Yes. Election ila syĩkiwe oyu tũsienie, nĩtũkwona kana Gen Z mena wasya mũnene mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, na maikwatĩĩa ila twasyaa syĩthĩo sya syama sya siasa. Nĩtwona mai elect kana maisakũa mũndũ ũkethĩa nĩwasakũĩka, ũkethĩa nĩwasaanĩw'a. Okay. Kwoou karibu. Asante. Ĩĩ. Haya, ũsu nĩ Mumo Mwinde, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi. Na nĩwaweta maũndũ nĩw'o nĩ maingĩ maendee ndunianĩ, ti Kenya yoka. Kwoou twĩ vaa nĩ kenda wĩsĩthĩa twĩneenea o mbaĩ ya Mũkamba, asu angĩ onthe no twamalĩkya o vau, nĩ kenda onthe tũete vamwe na tũimina wĩsĩthĩa twĩ na mĩsakwa yitũ. Senator, nĩnĩkwatie o mũthenya ũmũnthĩ wĩ mũasa. Ũmũnthĩ ta wamũkie tene mũno. Syathĩ mbingĩ. Ĩĩ, nũndũ ndiĩ nakwona kwakya, etha tinye ngũvĩtya. Na ũmũnthĩ nona waka wĩkĩte t-shirt, kũmaanisha wauma mathaũnĩ. Ĩĩ, ũmũnthĩ wĩ mũthenya wa kũsemba kũndũ kwĩtawa Makueni, kama syĩtwa nĩ Daniel Kitonga ma senator wa Makueni, na ndiasya ũmũnthĩ ve vandũ vamwe vetawa Ndukuma, vate vaasa mũno na Wote, twesilanga ĩmwe yaakĩtwe nĩ mũkoloni. Na navika vandũ nalindĩka, lakini county government ya Mutula Kilonzo Junior yoka yavukũa silanga ũsu, na weethĩa ve kĩkundi kĩmwe kya ala andũ ala matũanĩe na silanga ũsu, na andũ ma mũika mũno mũno, meũkĩte vamwe na kenda wĩthĩe nĩmavanda mĩtĩ. Na tũyĩka marathon ĩla yĩ na andũ aingĩ mũno kuma kũndũ na kũndũ. Kenya, na andũ ma Makueni, Kitui, Masakũ, monthe asendi matongoew'e nĩ Tekla Lorupe. Na nĩtweethwa na ĩvinda ĩseo mũno ya kũvanda mĩtĩ, ya kũseũvya mawĩthyũlũlũko. Na vau nĩvekwĩsa kũseũvw'a park, wĩthĩe etha andũ nĩmekwenda kwĩkĩa maalusi, nĩmekwenda kwĩkĩa syathĩ, nĩmatonya kũthi vau, makeka kĩndũ kya mũthemba ũsu, na vaiendeea na ũvandwa mĩtĩ, na kĩw'ũ kĩu yu, kĩla kya silanga ũsu nĩkĩo wakĩtheew'e, na kĩinengwa ndũa 16 nĩ silikalĩ wa Makueni. Kwondũ ũu wĩthĩe nĩ kĩsio kĩseo mũno, na andũ nĩmethwa me aingĩ, moka kwa wingĩ, twasemba, twathaũka, twatindany'a, na twavanda mĩtĩ. Thank you. Aya, asu nĩmo maũndũ ala maendeea kũya Makueni, Ndukumarane, we nĩwasemba? Mũno. Kwanza nĩtasembie mũno. Kwoou twĩ vaa wĩsĩthĩa twasemba vaa ĩkũmbĩnĩ, kenda tũvose mĩsakwa. Kwoou mũsyaĩĩsya kalivu, ketha nĩ ndwatonyeleela, na nĩwĩsĩ tũtonyeleela, tũatĩanĩe kalivu, twĩ tũnambĩĩa, na nakwĩa nĩngwosa mawoni maku ĩũlũ wa ngwatanĩo ya ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Nĩ kĩndũ twĩthĩtwe twĩneenea kĩla ĩvinda, na tũendee na kũneenea ona ũmũnthĩ tiw'o wa mũthya kũneenea ĩũlũ wa kĩĩ. Tũkekala o twĩkĩneenea nĩ kenda tũmanye tũsongete na mbee ta mbaĩ, ta ĩlembeta yitũ ya Ũkamba. Mwanya witũ nĩ wĩva nthĩnĩ wa silikalĩ ĩla yũkĩte? Nĩ kenda twĩvika 2027, wĩsĩthĩa nĩtwĩvangĩte. Kũu twĩ vaa na atongoi, kũlya ĩkũlyo kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Facebook nĩ Mũtongoi TV, twĩ live Mũtongoi TV, page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, page ya redio nĩ Mũtongoi FM, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV, Soko FM Official, na wĩ subscribe, 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Kũu tũma maũtũmani ku kw'onthe, nĩnũkĩte ũmasoma ĩmwe kwa ĩmwe. Senator, twambĩĩe naku, na twĩambĩĩa, na nĩtwambĩĩe o vau, nĩnaelesya o tondũ ũneenany'a witũ mũnene mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nenda tũneenee ngwatanĩo ya Mũkamba, nũndũ ithyonthe twĩ Akamba, mũno mũno 90% ala masyaĩtye nĩsĩ nĩ Akamba, kwĩ angĩ mate Akamba, but no nginya ta mbaĩ tũmanye tũisonga na mbee tũendee ata. Senator, ndiambĩĩa naku, nĩtwonete o vau ĩtina mũno ũsakũanĩ wa 2022, tũtavikĩte ũsakũanĩ ũsu twaĩ naku vaa ĩkũmbĩnĩ. I think nĩwokaa ĩkũmbĩnĩ mũno ĩvindanĩ ĩsu tũtokĩte ũsakũanĩnĩ. Na no weew'aa amwe ma atongoi ma vaa kwitũ Ũkamba ũndũ mavĩtũkanaa ĩũlũ wa ũsakũani ũsu wokĩte 2022. Na ũsakũani nĩwokie na wavĩta, ona kũtw'ĩka atongoi asu maneenaa au maivĩtũkana nĩmesie ũkwatana, nĩmesie ũka vamwe, na mũno mũno mathi ngalĩko ĩmwe, na anini mathi ngalĩko ĩno ĩngĩ ĩla yesie ũseũvya silikalĩ. Wĩona nĩ kyaũ kĩtumi kĩtumĩtw'e atongoi maitũ anene vaa Ũkamba mataneena na wasya ũmwe? Mbee, mũvea mũno, Erastus. Nenda kwasya kyu nĩ kĩndũ kĩkũũ, ti kya oyu, nĩ kĩndũ ona kyambĩĩsye ĩla Akamba maumaa Congo. Amwe nĩmaisye, "Nĩtĩkũthama tũthi nthĩ ngeni," na angĩ maemeea ku. Ona ũmũnthĩ me o kw'o, lakini na ala maĩ anini, ona ũmũnthĩ me o Congo. Naku nĩmaneenaa Kĩkamba, na mailye ũndũ Akamba mailye kũu, na ndyasya kana wasisya kuma ĩvinda ya Ngei na Mbolu Malũ nĩkweethwa mũnyaĩĩkano ũsu. Na waendeea weethĩa ĩvinda ĩmwe amwe me KANU, angĩ me upinzani. Tũyoka yamba ũkwatania Akamba onthe. Na 2007 yakwatania Akamba aingĩ. Lakini twasyoka ũsakũani wa 2013 wathela, 2013 ta ĩmwe, lakini ũsakũani wathela manyaĩĩkana. Na keka Akamba mainenyaĩĩkana kula ila inavĩtie, Ruto ndasumbĩka. Kwoou Akamba nĩmo manasumbĩkĩthisye Ruto, nũndũ kula ila Akamba manakũnie kwa silikalĩ ya Ruto nĩsyo inamũnengie ila 50 plus 1, na nosyo nasindĩte nasyo kula 200,000 na kĩndũ. Na kwondũ wa ũu, nũndũ ũu yu nĩ mũvĩtu, twaĩlĩte ũsisya ĩvinda yũkĩte. Nthĩ ya Kenya nĩyĩthĩiwe na mathĩna maingĩ mũno. Na kwĩna finance bill ĩngĩ ĩkwenda kũka, nĩkwĩthĩĩtwe na kidnappings. Ndĩsĩ Kĩkamba kĩseo kwa mũndũ kũkwatwa na ata. Kũkũmbwa. Kũkũmbwa. Kũkũmbwa, makĩtaa kũkũmbwa. Na mũndũ ata. Na nĩnasile ĩkoani ĩmwe ya mũndũ naaĩte wĩtawa Bob Njagi, na esa kũlekw'a. Na vaa silikalĩ nĩleile kana maikũnaa kyu, maikũmbaa andũ na matisi. Nenda ũkwĩa mesi nesa. Kweethwa na asikalĩ maitũ mathi Haiti, na weethĩa ti ta meũĩvwa kĩ ũndũ UN ĩvaa, nĩ kĩndũ kĩna mũnyaĩĩkano. Okay. Nĩ ta meũthĩnĩa ku. Kwĩna mathĩna maingĩ yu matonya ũtuma Mũkamba aneena na wasya ũmwe. Ala maendee vaya serikalĩnĩ. Kwondũ wa ũu, nĩngwona pena wĩkwatyo, na mũno mũno ĩla Gen Z manookie, nũndũ nyie nĩnamonie mbunge. Yes, wĩmina. Maina, kũina ũndũ kũtũawa, kũina mbaĩ. Andũ ma Gen Z na andũ ma mũika mekwenda kwoseleela serikali na maimĩtwaĩthya ũndũ mekwona yaĩlĩte kũtwaĩthya. Na Akamba mevo, ve syana mbingĩ sya Akamba sya Gen Z. Ũlikana ĩtũ no waĩ we mwanake wĩtawa Kanyeki wa vaa Masakũ, ĩvindanĩ ya maandamano. Nĩwe waĩ wa mbee kũawa katika maandamano ala maneekĩtwe nĩ Gen Z, na silikalĩ ndyaaĩsa kũmũĩva ũmũnthĩ kana kũsikata mũndũ ũla wamũaie ũla nĩwĩsĩwe nesa. Kwondũ wa ũu yu, mathĩna ala methĩtwe kw'o nĩmeũtuma andũ maneena na wasya ũmwe. Na eka Ũkamba wĩ w'oka, ĩ Kenya yonthe. Yes. Ĩkasya yu no mpaka twĩkomboe kwĩsĩla kulanĩ. Na ndimina ndiumaalũka yu no mpaka mũndũ ũla ũte kĩvandĩ ose kĩvandĩ, na mũndũ ũla ũte kula wa Gen Z ose kula, IEBC yaseũvw'a, na kenda ĩla andũ methwa maiamũa, wĩthwe wĩ ũmwe wa kũamũa. Kĩndũ kĩla kĩthũku na andũ ala me na i card sya kula namo mayĩyumĩlya makũne, na kenda mekomboe. Yes. Ta nthĩ na ta mbaĩ. Asante. Mheshimiwa, wethukĩĩsya Mheshimiwa Senator yasya, kĩĩ ti kĩndũ kĩeni, nĩ kĩndũ kya kuma vau ĩtina, kĩthĩĩtwe vo. Ona anengane ngelekany'o, ve amwe matiwa Congo, malea, matiũka nthĩ ya ũeninĩ. Nĩ kũmaanisya kana kĩndũ kĩĩ nĩ historical, kya mũnyaĩĩkano. Nĩwaweta ĩngĩ kana amwe menyu ala mwĩ silikalĩ, nũndũ wĩ kyamanĩ kya UDA, nĩwasakũiwe na kyama kya UDA, nĩmwakwata mbau silikalĩ ya Kenya Kwanza na mwasinda. Easya o mũnyaĩĩkano ũsu now'o ũnesie ũtumwa silikalĩ ya, kana president anasumbũkithiw'e nũndũ wa ũseo wa mũnyaĩĩkano ũsu ũnethĩiwe. Amwe ma Akamba metha ngalĩko ĩĩ na angĩ metha ngalĩko ĩĩ. Wona nĩ kyaũ kĩtumĩtw'e ithyĩ ta mbaĩ tũtaneena na wasya ũmwe na tũkaasya, etha nĩ ũsakũaninĩ tũendete, ngania, ithyĩ twĩthi mũlengonĩ ũũ, vaa nĩvo tũthi, na vau nĩvo tũũkwata mbau, na probably kwĩsĩla nzĩanĩ ĩsu twĩsinda. Akamba twĩthĩaa tũkwatanĩte. Na Akamba twĩthĩaa twendanĩte. Ĩla tũneenea, ĩla tũkũkũna kura, block nĩ anything above 70%. Ona tũisoma university, mũndũ ũla wosa 70% ethĩaa ena A, ĩla yĩtawa A, ĩsu first class. Nasye wasisya nũndũ nye mwene nambĩĩe atĩĩa siasa kuma 07 and 07 na young, na form 1. And then naĩ ndonya kwatĩĩa ĩ pattern nũndũ ĩthiana. Ase 07, ĩla Kalonzo Musyoka wongamĩte, yes, ta president. Ona kũtw'ĩka kwĩ ona opposition from other, yani ve andũ mate ũvande wake masupportia Raila, Kibaki. Akamba makũnie kura ta block. Na kyama kya ODM Kenya then kyakwata mbunge ingĩ ona ma councillors. Now, na the same nasya yu kuma ĩvinda ĩsu twoka 2013, 2013, nũndũ Kalonzo aĩ running mate wa Raila nzĩnĩ ĩla yetawa CORD. Akamba nĩmakũnie Raila kura zaidi wa 80%. Na 2017 nayo running mate. The same. Similar, same. Yu 2022. 22. Raila anakwatie should be 75. 75. Should be 75. Which is okay, which is still above 70%. Nĩngũkwĩa lĩ, Akamba matonya kũ achieve 100% ĩla mateka Akamba, mbaĩ yoyote ĩla mena mũndũ ũngamĩte o president. Ũkasisya ũndũ voting pattern ya 07 nĩ different na ũndũ yũkie 2022. Kidogo, wasya, waweta point ya vata kana tũtonya kũ achieve 100% ĩla tũũngamĩtye mũndũ. Kwa ngelekany'o, yu Kalonzo nũaĩtye akaũngama 2027, tũka achieve 100%. Ndinasya 100% per se, lakini nasya nĩ anything above 90. Ndwĩsa ũkwata 100%. Wa naturally mameniwa Kalonzo. Ndwĩsa ũmaanisha. Ve angĩ mendaa, Ajatha nendaa Kalonzo, na ndikwendaa Raila. Akĩkĩa tight kwa Kalonzo, na akĩkĩa wrong kwa Ũla ũtakwenda Raila. Nĩsĩ isu kura nĩ spoiled. Kũtwĩsa achieve 100%. But look at it this way, ona katika Central Kenya, vala ĩla ĩvinda Uhuru aĩ presidential candidate, 2013, 2017, akwatĩte above 90%, akyaloka 95%. Sisya oyu, ũndũ ĩne apenie oyu, ndanaĩ presidential candidate, atumĩte numĩte Central Kenya, ona kũtw'ĩka mana support Ruto, anakwatie around 83%. Ve kĩla kĩmotivate andũ, kwĩna mũndũ witũ ũngamĩte, only that. Lakini, ũkangũlya ngwĩ Akamba nĩmakwatanĩte. Ndongo sya Akamba nĩkwatene. Yeah. Okay. Yeah. Kĩla kĩvo nĩ ila differences sya ideologies, lakini vaithĩaa na waanĩku. Ai, Kaloki no atwasya. Anyway, no, nĩ waku. So nenda kwasya lĩndĩ mina. Ũkasisya Akisii, eka ndũmĩe ngelekany'o na Akisii na Ameru. Akisii maithĩaa na kingpin. Na andũ ma Western maithĩaa na kingpin, kĩla mũndũ aitaa kingpin. Na in the process, ũkĩtha makĩta kwaana nzima. Ngalĩko ĩla yathi yakwata, makasya twĩ katika serikali nĩ ya pledge loyalty. Na no metie maendeeo kwa niaba ya angĩ matane ngalĩko ĩsu. Andũ yu Meru na Kisii na Western maoperate yao. At one given time, vai ĩvinda methĩaa me opposition 100%. Okay. Vai ĩvinda mũisyaa development. Nĩtũka vu kwa development. Thank you, thank you. Nĩ kana tũmanye ame kwitũ kana nĩmekaa ũu. Mũinde, twĩ vu kwa nĩkĩ kĩtumi, nĩenda ũmanya kĩtumi, wethukĩĩsya vaa ve na mawoni kĩvathũkany'o. Na Luki atũelesye nesa, atwĩa kambe tũkwatene. Thĩna no twĩthaa tũ differ kwa ideologies peke yake. From where we sit, Akamba mũno atongoi, nũndũ ene nthĩ mainthaa thĩna. Nĩwĩsĩ atongoi nĩmo monasya ene nthĩ mwelekeo. Mũno mũno ĩvinda yavika ya siasa, atongoi o methaa matongoetye vaa mbee nĩ kenda ene nthĩ maimaatĩĩa. Atongoi ma Ũkamba kwitũ nĩmakwatene kwĩanana na ũndũ Maloki ũkũwetaa, na kwĩanana na ũndũ Maanzo ũkũweta. Nĩkĩ kĩtumi kĩtumaa mataneena na wasya ũmwe? Nĩasya, ve syĩndũ itatũ twaĩlĩte ũsisya, na pengine syĩndũ isu itatũ nĩsyo itonya ũtũmanyĩthya nĩkĩ tũte na ngwatanĩo. Kĩndũ kya mbee, nĩ kenda andũ onthe masyokeanĩe vamwe, no nginya mũndũ ũla ũkũmatongoesya ethe na kĩla kwa Kĩsũngũ twasyaa compelling vision, kana ethe na woni ũtonya ũtũngĩanĩa andũ aa onthe vamwe. Kwoou kũtw'ĩka mbaĩ ya Mũkamba ndĩsyokeanĩaa vyũ, nĩ kũmini mũndũ ũla ũmatongoesye pengine nde na ĩsu ĩla twĩtaa compelling reason. Ta yu wasisya, ĩla Mheshimiwa Kenyatta wokĩte 2020, mwaka wa 2013, nĩtũkwona mbaĩ syonthe sya Mount Kenya nĩsyamũkwatie mbau na kwa vinya. Weethĩa ona mũndũ ngeithi vu yananga saa. Kũmini nĩwamanengie ĩsu twĩta compelling reason. Okay. Kwoou kĩndũ kĩmwe tũkwona nĩ kana pengine ũtongoi ũla wĩ vo wa Ũkamba ndwĩ na ĩsu ĩta compelling reason. Ũkethĩa yu no aconvince andũ onthe vyũ makaũngama vamwe. Kya kelĩ, nĩasya twĩ na atongoi kauta mena vinya by their own rights. Ũkethĩa nĩ mĩambo mĩlũmu. Na mĩamba ĩsu ti ya ũvũĩwa ngũĩ. Ta yu wasya Kitui, ve Madam Charity. By her own right, nĩ mũndũ wetisye kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na athingithya mũno. Na ona ĩla wasisya history yake kuma mbungenĩ, na ona ĩla wetasya kĩvĩla kya ngavana Kitui, nĩ mũtongoi wĩ vinya kwa we mwene ta mũndũ. Wasisya o Mũthama. Mũthama nũtwĩte HS master. Ũkethĩa we ũkũsukuma ngata, ĩla wasya kũyĩ kwalĩ, kũke kwalĩ. Onake nĩ mũndũ wĩ right, by right ũkethĩa ena vinya. Kwoou ĩĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩtumaa Akamba matasyokeanĩa vyũ. Okay. Nũndũ ana atongoi mena vinya by their own rights. Na mena afuasi moo. Na pengine ĩla mekwona mayĩanĩa mbisũnĩ ĩmwe, no nginya makaenda ũseo nũndũ mena vinya. Ũu nzaũ, nzaũ syĩna vinya iyĩkalaa kyũnĩ kĩmwe. Kwoou, ĩsu no natural. Nĩasya kĩla kĩngĩ nĩ nĩ kũelewa siasa sya Kenya ũndũ siilye. Nĩasya Akamba nĩmekalĩte kĩng'ang'anĩ kwa ĩvinda yasa. Na pengine twĩ na Akamba yu. Kĩng'ang'anĩ weasya nĩ nza wa silikalĩ. Ĩng'alatani. Ĩng'alatani. Nĩasya ve siasa tũnakũnaa sya pomwe na yetwa. Na yu ve o kĩ mũndũ yu, andũ maĩlĩte ũkũlya ve ũmwe na vayetwa bakendi. Na nĩkyo ũkwona atongoi amwe mayasya ithyĩ tũyĩkala kĩng'ang'anĩ. Na nĩtũiũtata ngalĩ ĩĩ ĩngĩ tũsikae tũkwata kĩndũ. Na nĩtũnonie ayumbe o kauta malika na no makwatie ivĩla. Nĩasya kwĩkala kĩng'ang'anĩ myaka 20, myaka 15, na wĩ mũteti, ti kĩndũ kĩ laisi. Andũ ala maendaa katika ũteti methaa mayũkitĩa power na resources. Kwoou kĩ mũndũ natural. Ĩla andũ moona vaa nĩtũmĩie mũno kana nĩtwĩkalile kĩng'ang'anĩ mũno, no kawaida ka kĩ mũndũ. Amwe makamanthe vala vatw'a kana kũtw'ĩka nĩ ta ve vuvĩ, kana ve nyeki ya ngilinĩ. Na nĩtwonaa ĩla kwooma mũno, mbaĩ yumalye indo ikĩyumantha kũla kwĩ nyeki. Yes. Kwoou kĩĩ no kĩndũ kĩmwe kya kĩ mũndũ. Tũkwona pengine o amwe maitũ, na nĩasya yu twendete kula sya 27. Yes. Ndikwona ta mesyokeanĩa. Nũndũ ve nginya ve andũ ala mekwĩka masavu ma vala twĩ na chance kĩseo va, nĩ va. Oyu ndinesa ĩlĩlĩka ya Mũkamba. Nĩasya nĩnaĩ Narok kyumwa kĩĩ kĩthelile, na kyumwa kĩĩ nĩ Vihiga. Ndinesa ĩlĩlĩka. Kwoou tũi katika ground ngalĩko isu. Kwoou tũinemba ũvikĩla level ya kwasya nĩyĩlĩlĩkile, twĩona savalĩ. Na nĩasya ĩla ngũsiasya, ĩla run up, ila sya ĩkũmbĩ, nĩnonie Mũthama yasya kula sitũ ila mbandĩkĩthye oyu nĩ milioni 1.6. Almost. Na nĩwaweta ona ikekĩwa nyũngũnĩ ĩmwe, ĩ vandũ itũtwaa. Kwoou no nginya twambĩĩsye kwĩka masavu ta mbaĩ. Kyondo kĩĩ kitũ twĩĩkĩa va? Na etha twĩ na kyondo kĩte na vinya mũno, kĩte na ũito mũno, no nginya andũ mambĩĩsye kwĩka masavu. Nĩtũtonya kũvoya na kwĩvaany'a kũngĩ, kyondo kitũ kĩkaitava. Na nĩasya, oyu nĩasya na ala mwatĩĩe nzeve sya siasa, ila kũu mĩtandaonĩ, na ĩno twĩta social media, nĩasya nzeve kĩĩmanĩ ngalĩko ya ũthũĩlonĩ wa sua, ĩla twĩta Kĩĩmanĩ West. West. Pengine tune nĩendee na ũvĩndũka o vaini. Kwĩ ona andũ mevoka ũngĩ ona Twitter, ĩla ĩtawa X oyu. Pengine mekwasya no maconsider Kalonzo. Lakini Kĩĩmanĩ East, ketha kũapishwa kwa Kindiki kũla tũnonie nĩ anything to go by. Ala kwa Kĩsũngũ twasya anything to go by. Ketha nĩ kĩndũ kĩtonya ũtalwa, nĩtũkwona Kĩĩmanĩ East. Kĩĩmanĩ East nĩ Embu, Meru na Tharaka Nithi. Isu nĩtũkwona niendie. Ndikwona andũ asu matia deputy president woo. Na ala mesĩ siasanĩ sya Kĩĩmanĩ, nĩvethĩtwe ve ngusanĩsyo kwa ĩvinda ĩasa. Kĩĩmanĩ mwelelũko wa East, matwĩte mayasya, ithyĩ tũmũsapoti kĩla ĩvinda no mũkatũsapoti. Ruto nũmanengie chance. Kwoou kĩĩma ĩkĩũtilikana. Okay. Twĩthi siasanĩ. Kwoou twĩyĩvaany'a ku. Twĩthe twĩsĩ ve ila kula 4.5 million syoka kwa kĩĩma, kwa basket. Na bado kwĩona atongoi o me kĩtumi Kĩĩmanĩ West. Matanesa uma UDA. Kwoou kwa Kamba na kwa mbaĩ, twĩna savalĩ ndaasa. No nginya twambĩĩsye kwĩyova kapiũ kũlĩ, ethĩwa nĩtũkwenda kĩndũ kĩĩ. Ĩĩ, nĩngũka kwaku tũtavye twaĩle ĩka ata nũndũ wasya ũndũ vaendetwe, maisyokeanĩa atongoi, maisyokeanĩa 2022, nũndũ no atũnenge ngelekany'o ya atongoi ũndũ mena vinya, na nĩw'o twĩna mũtongoi ta CS Mutua, onake ona vinya ta kĩmũndũ ngalĩkonĩ ya kwake. Nũtũtavya ĩ, tũtonya ĩka ata yu, nũndũ wasya twĩna savalĩ ndaasa. Ĩndĩ tũtanamba ũka vu, nenda twambĩe vaa ve senator. Twose vavu Mũinde watiĩla kwa kana atongoi maitũ, anũ anene nĩwatalany'a amwe, ala twĩsĩ menthaa na vinya, na nĩw'o me vinya nũndũ asisya ta Madam Charity, my former governor, Nĩwe Mũkamba wa mbee kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ 1997. Na nĩw'o masaa nĩ ya mama nĩwathingithisye, o vala wathingithisye, ona kũtw'ĩka ndaasinda. Senator, nũkwona kana atongoi ano yu maema ũsyokeanĩa mwanya wa Mũkamba wĩthava, nũndũ inyw'ĩ ta Wiper nĩ mwaĩtye kwĩ kwiũ na kwĩ kweũ, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka no mũmũsumbĩkĩthasya kana no aendaa nginya ĩlevenĩ. Kethĩwa vaa mũsyĩ vamba ũpalaana kwĩanana nũndũ Mũinde waweta kana atongoi ano pena possibility maema ũsyokeanĩa. Maema ũsyokeanĩa, ũ mwanya wa Mũkamba na mũno Mheshimiwa Kalonzo ũkentha wĩva kethĩwa mũsyĩ vaketha vambĩte ũnyaĩĩka. Nũkw'o o vaa tũineena kana kĩĩmanĩ kyo nĩkĩtilĩkanile already. Ĩ, kwa saa ii kĩĩma nĩkĩtilĩkanu. Na kwa saa ii nĩngwenda kwĩtĩkĩla kana ndĩnamba kwĩlĩlĩka. Ĩendee na kwĩyũmbany'a na kenda yĩlĩlĩke. Na wasyoka vaa Ũkambanĩ, nĩngwĩtĩkĩla Charity Ngilu e afuasi, Mũthama e afuasi, Mũtũa e afuasi. Na wasisya afuasi moo, wamasisya andũ asu nĩmaneekie kula ila inavĩtie. Mũthama nũnaũngamĩte ũngavana. Na ake Charity Ngilu ndaaũngama. Amba kũekana na ũngavana nũndũ vaĩ vavyũ. Weethĩa yu aatĩanĩe na CS, ayenda kũseũvya silikalĩ. Kwoou kĩla ngwona, nũndũ nĩtũendee na kũthũkũma na wĩtĩkĩle kana ũle kĩĩmanĩ, ona kyatilĩkana, yu vena Kĩĩmanĩ West, Kĩĩmanĩ South, Kĩĩmanĩ North na Kĩĩmanĩ East. Na nĩenda kũtavya test ĩla nene no kĩndũ kyeekĩkie 2022. Ve kĩtumi kĩla kyatumie Ruto atathi na Kindiki ĩvinda yu. Ona vala Kindiki nĩwendekaa na ayũmbe mũno, nĩweesĩ kula iteana, na nĩweesĩ kĩĩma kĩkũaanĩka na ĩvinda ĩthũku na kĩimwĩka naĩ. Kwoou ĩkũlyo ĩla ĩnene ĩ, ithyĩ twenda ũmantha kula tũtekwetye ũndũ wĩkĩke. Ruto akaũngama na Kindiki tawe running mate wake. Ethĩwa akeeka ũu, kĩĩma kĩkaendeea na kũaanĩkana. Na nũndũ nĩndindaa na andũ o vaa mbunge, kwanza maneeteelete Kindiki alee kũnominatiwa, wone impeachment ya Ruto mbunge na yĩthwa na kula mbingĩ mũno. Na kwondũ ũu, vile vile, oyu wasisya Kenya, Kenya yonthe, ithyĩ nĩtwenda ũthũkũma na Kĩĩmanĩ, nĩtwenda ũthũkũma na Western, na tĩ Eastern, na nĩnĩsĩ nesa ki wĩtĩkĩle kana ũle 2027 Raila Odinga akaũngama. Tũtanamba ũthi kũ, Senator, twasye atongoi aa maitũ onthe asu aweta, ona nĩw'o wasya me vinya, nĩtwathi ĩngĩ twaanĩkĩtũ na Mheshimiwa Kalonzo nĩũngye. Chances atawetwe mbau nĩ atongoi asu ma vaa mũsyĩ me kũndũ kũngĩ kana makusĩtye ngalĩkonĩ ĩngĩ, nake nenyu mũkusĩtye ngalĩkonĩ ĩno ĩngĩ. Kĩla ngwona kĩtĩkĩka, malea mũkwata Yes. Nũndũ Akamba amwe mathũkũmaa na kĩndũ kĩtawa ũno. Mamwĩka ũno, makaane mo. Aene nthĩ yu, vala mavikĩte, nĩmekwenda makombolewe thĩnanĩ ũla wĩ kw'o yu. Na nĩngwenda kwĩtĩkĩla na Mũthama, Akamba ala tũandĩkĩthĩtye kula twĩ anini, lakini Akamba ala makũna kula maitheea milioni 4. 4.6 actually. Ĩ, milioni 4.6. Na andũ ma kĩĩmanĩ kĩĩ kya katĩ yu, ekana na East. East. Mendaa o mbaĩ ĩmwe maseũvye silikalĩ. Yu makũnĩte kula meyumĩtye mbaĩ ĩmwe. Yongelwa ĩũlũ woo nĩmaseũvya silikalĩ. Kwoou kĩla ngwona kĩkĩka Ũkambanĩ, ala melea ũthũkũma na Mheshimiwa Kalonzo, nũndũ ndikwona vayũngama Mũkamba ũngĩ presidential. Ala melea ũthũkũma nake makakita kwa. Okay. Ĩkenda ve vinya mũno aa Masakũ, ĩkenda ve vinya mũno Kitui, ngaa ya Makueni yathelile tene, Makueni ndyanangaa saa. Na ndĩsa kũũngamya mũndũ ũte vandũ wendete, na ndyanangaa kula. Yu thĩna ũla mũnene nthwaa vaa Masakũ na Kitui. Lakini tũkwenda yu mbee twambe kũandĩkĩthya ikula. Yu kuma Akamba nĩ aingĩ. Akamba nĩ aingĩ mũno, na kula nini. Yu mena kĩtumi kya andũ mose ivandĩ, andũ mose kula, na mamina kwosa maimĩkũna. Yaani wĩthĩe o andũ ala angĩ maitũsisya nĩmekwona Mũkamba wa kawaida nĩwĩkĩtye kw'oko. Akamba meawa mai mbesa, Akamba me mbesa mbingĩ mũno. Na makenda kũmbany'a candidate wa presidential, nũmombany'e. Ve amwe matũvũthasya makasya tũtingwa mbesa, Akamba me mbesa mbingĩ mũno. Mayenda kwĩka ũndũ. Okay. Kwoou nĩngwenda kwĩtĩkĩlana naku, yu no mpaka safari ĩsu yambĩĩe. Endwa ti milioni 4.6 itonya ũkũna kula. Tete, andũ ma Kenya monthe makasisya ũu, makona milioni 4 sya Akamba syĩ vamwe. Ti aingĩ mũno. Na nĩvo ngũkaa vu, nĩvo tũneenea ĩũlũ wa ngwatanĩo, nũndũ no twasye kĩla mũtongoi ena afuasi, ena afuasi, ena afuasi. Na nĩkyo kĩtumi ngũkũlalya, afuasi ano makatw'ĩka mũtongoi ũsu nĩwathi na amake, ũngĩ nĩwathi na amake. Ũkona nĩvo ve mũisyo. Nenda kwasya lakini nĩwasya nĩmo makaa mana. Andũ nĩmo makaa. Yu asu ĩla melea kũka vala ve mbaĩ. Vala ve mbaĩ nĩ vala ve Kalonzo. Twombana yu ĩtina wa ĩeema. Nũndũ mpaka tũsovika vandũ tũmbane ĩtina wa ĩeema. Yu ala melea kũka vala ve mbaĩ, ndikwona maikũnĩwa kula ivĩla ila maketha maũngamĩte. Okay. Thank you. Mheshimiwa, nĩweethukĩĩsya Senator easya ala makaema kũka kũthengeanĩa mũno na vala ve mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka, nũndũ we nĩwe ũtangaasĩte kwa oyu, ũla ũngĩ natie atangaasĩte nĩ Mheshimiwa Kalũyũ. Kalũyũ, na yu nĩwambie ũsyoka America, ndiĩ la ũmwona. Ethaa naendete ũkũna kula. I think no Republican. Ethaa naendete ũkũna kula. Aĩlĩte enda na ũtanu mũno, nũndũ Trump nũsindie. Ambĩĩe ũka yakoka kũĩ kũmbĩnĩ. Maybe akatwete mathoki ma Trump. So, nĩasya, Mheshimiwa nĩasya, nĩwethukĩĩsya Senator, nĩasya kana ala makalea kwĩthĩwa me ngalĩkonĩ ĩla Mũkamba waĩtye nĩ vaa, asu nĩmo makaama, na nũndũ nĩkũlĩtye ĩũlũ wa atongoi makalea onthe maineena na wasya ũmwe vathi ata. Senator yasya asu nĩmo makaamana ta mũsyĩ wathĩte mbiti. Basi, language ĩsu ya manzo na andũ ma Wiper. Nĩ Mbivilianĩ. Ĩ sawa. Mbivilianĩ. Language ĩsu ya Mbivilianĩ yatũmĩte language kali. Awa, ũkaata mai maku. Language ĩsu ya Senator Manzo na andũ ma Wiper. Ĩthĩawa ĩ misleading. Na tũkyũsya, tũkyema kũsya the bigger picture, kana visa ĩla nene. No mae makema kyosa ivĩla. Sawa sawa. Na nethe wĩthukĩĩsye kĩla Doctor Muinde waweta. Nye mwene nĩ Western. For one good week ĩla tũnaĩ na Kasa Games. Nye mwene nũndũ no mwanasiasa. No nĩtekeaa o my own, nĩnatekeaa o my own time na kũinterrogate andũ oku. Na Manzo nĩwe nĩwa confess kana ĩnetha kwĩlĩlĩka. Lakini nĩkwĩlĩlĩka. Nĩ nthĩ yu yendeela kũmbanyw'a yĩlĩlĩka. Ti tene. Yu nenda kũtavya lĩ. Twambĩĩa twema kũfocus na bigger picture. Na tũkĩkĩa embassy sitũ vaa Ũkambanĩ. Andũ no masivĩla. Ti sawa sawa, makasivĩla. Ti sawa sawa. Ona angĩ makasya ĩ, tũyĩtya kĩvĩla, lakini tũyĩ support. Now, kĩo kyo kĩũkaa kũ happen. Nyie kwa ngelekany'o mũndũ ndikwĩtya kĩvĩla kyakwa mũtwe kĩthũnga. Na ndiatha ndi support Kalonzo. Yu naĩawa, kĩu Manzo kwasya. Na kura yakwa nĩ kũmata ava relevant. Wĩ support mũndũ ũngĩ. Ndi support mũndũ ũngĩ. Ĩla tũnene vano nalĩ, ĩla tũkwatha tũ unite Akamba. Yes. Twĩka unite Akamba, tũmekĩte kyamanĩ kya Wiper. Nĩ kũkomana, tũ reason together. Ta atongoi. Ũkĩthĩa nĩsĩ Manzo nĩ wa Wiper, lakini ndwanene ngwatanĩo ya Ũkamba. Mũndũ wa UDA na Manzo no makea matonya reason together ta Akamba, tũkĩtha kumalũka vaa ĩũlũ katika national level. Nĩkĩ? What is the unifying factor? Kĩla kĩkwatany'a andũ nĩ kyaũ? Ĩthĩa Akamba makwatany'a nĩ ũndũ nĩkenda malike Wiper, nenda ũkũlya Jackson, vano twĩ vano Erastus. Yĩkesa kũthũkũma. Nũndũ kyama kya Wiper no ũndũ ũmwe na kyama kya UDA, no ũndũ ũmwe na kyama kya Maendeleo Chap Chap, na syama ila ingĩ syĩthĩaa personal properties. That's why amanza. Ĩla MP wa Mavoko ũnakũnie kũimpeach Gachagua, nake party leader aisye Gachagua ndakaimpeachwe. Yu masya nĩmekwenda umya kyamanĩ mũmbunge wa Mwingi West. Nũneeyelesya. CNN. Aye, no, Matemba nũneeyelesya. Na kĩla mũndũ ena ũthasyo wake as long as ĩkũ affect party in any way. Na ti decision kyama kĩkomanĩte. Kalonzo aneenee mathikonĩ na asya ta kyama MPs na ala etu mwene koma vandũ mũkaratify. What am I, namaanisha ata? I think maĩtye nĩmakomanĩte. No, mayakomanĩte. Ta NEC. Mayakomanĩte. Mayakomanĩte na ĩtenda kũta yalĩ manzo, no akengane TV-nĩ as long as e defend kyama. Nĩkĩ na nĩ official wa kyama kwanza. Nĩko tũsamea kyama kya Wiper na kuwe UDA. Okay. Kuwe UDA, nĩtwombanie ta NEC. Nĩmombanie, nĩmombanie. No, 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 Erastus. Ona Kalonzo nĩ ya yazi, okay. Erastus. Endelea. Erastus. Erastus, twĩthe twĩonesa nĩ kyama kya Wiper. Ikanda ũmanya lĩ, pe kĩndũ mũtumĩa wa weta. Pe kĩndũ mũtumĩa wa weta. Sawa, sawa. Nasya lĩ. Ĩyo leadership. Leadership. Na kũnengane mwelekeo. Nĩvo katuma syo andũ ĩ maya vaa nzevenĩ. Na kĩngĩ, nĩwe mwanengane figures vaa na nĩsiũkengana. 4.6 million potential voters in Ukambani. No, no, no. Manzo nĩ mwanasiasa. Manzo nĩ mwanasiasa. Na akĩta kwĩw'a Doctor Mwinde amũsukĩsye vano na we apinge ĩsu ndali nayo. Lakini ndalo kĩla twĩ factual. Ali, Akamba maana ata katika ila national census na nengani. Mwakwatya, a politician no kĩvakang'ana nũndũ ende kĩndũ kwenda ũkenga Akamba ala mate na ukweli, nĩkenda kũnangiwe makovi. Lakini at the end of the day, tũkekũlya, twa achieve kyaũ? Mount Kenya nĩyaanĩkĩte. Na yaanĩkĩte. Na Ruto nĩwĩsĩ kĩu kya, nĩwĩsĩ kaĩ maanĩkĩte. Ũmũnthĩ ĩ Western. Oyu andũ mendee na ũneenea Mount Kenya, nake Ruto nũmie Mount Kenya tayari. Endee no mantha new friends Western na Nyanza. Nĩkĩ? Nĩ mũndũ serious ũkwenda re-election. Wiper. Anye nĩkĩ ngenda era ndikivũthĩtye. Nĩngĩ ndiye wa vota youth leader. Focus ĩthĩte ĩ. After 2 weeks, ũsyoke vaa Mount Kenya. Wĩsĩ twĩtembea nau. Waititu na Kioni. Out of so many forays ila syĩkĩtwe nĩ kyama, the only ĩkũyũ makwatisye nĩ Waititu na Kioni. Nĩmasindiwe kũkwatya o mũmbunge ũmwe elected wĩ sitting. Akaneena, ĩthukĩse, Manzo nĩwaneena, na money protect mwa, nũndũ Manzo. Senator. Endelea. Ona, masindiwe capture, o ĩkũyũ, katika net yo, o mũmbunge ũmwe elected, akaũngama open agenda, ithyĩ twĩ ma Kalonzo. Senator ũmwe, ona ano makwie na Gachagua, ene vandũ nezo mention Kalonzo. Ali. But ine kidogo, nĩnewie maye Gachagua, nĩnewie matĩtavya Gachagua, ta women rep wa Kirinyaga, I think, Senator Joe Nyutu pia. Mamanthe new friends na Kalonzo. Mamanthe new friends. Aya, Gachagua mamanthe new friends. Let me tell you something, nũndũ ndomina. Nini? Andũ ma Mount Kenya, neka nĩ mere na ĩsyĩtwa ya Ĩkũyũ, menda marriage ĩla ĩkũma benefit mo mbee by another person. Nĩwe ũkwona nĩseng'ie mũno senator wakwa wa Kitui akĩa akyasya ithyĩ Mũkambanĩ twĩ Mount Kenya South. Yu nĩtwambĩe kũtw'ĩka ma Mount Kenya tũla kaa twĩ Akamba. Mo ala methĩaa maĩ Mount Kenya, ĩla yĩtawa Ngema, Njuri Njeke and likes, maisye yu, ithyĩ tũkatĩe links, twĩ na mũndũ ĩla ũkanena, ũkatũlingia national government, nake nĩ Kindiki. Okay. Yu ĩ, tu focus ta Akamba. Mũvea. Ĩĩ, asante. Mwinde, we ũnaweta ĩũlũ wa twĩ na savalĩ ndaasa. Savalĩ ĩno ndaasa yo ĩ, nenda ũtavye twaĩle ĩka ata yu? Na ũtavye twaĩle ĩka ata, ve ngelekany'o ngwenda ũnengane ya andũ ala me mũtwaanonĩ, ta kamwana ũyũ wa kamera. Kwa ngelekany'o, mũndũ wĩka Njose. Nzoka nĩyalika nyũmba. Kũngĩ mamĩtaa nyamũ. Noyo nzoka. Nĩyalika nyũmba. Na kĩveti na mũsee maendee kũkita. Kĩla kĩvo mambae kana na ũkaũ, mambe ũwaa kyaũ, nzoka ĩno kana nyamũ ĩno. Yu vaa, ve mũkamba wĩyumĩlilya nũtembeete, nĩtũnamwonie ngalĩko sya West Pokot, nĩtũmwonie ngalĩko sya Vihiga kwĩyo, ngalĩko sya kwa Luanda, ũla nĩ Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, nĩtũmwonete ũitembea kĩĩmanĩ, nũyumĩlilye na asya kana nũkũkitĩa kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ. Na ndinengana example ĩsu ya nzoka kana nyamũ vaa mũsyĩ, nĩvo ingũnenganae ngelekany'o ya kana tũendee na kũkimana, but ĩla kĩvĩla kya ũsumbĩ, ĩla nĩyo nzoka ĩla nene nĩyalika, nĩtwaĩle amba ĩka ata? Kwamba kwĩkana na kaũ no, nĩ kenda twĩke ata? Tũmanthe ũndũ tũkũaa nyamũ ĩya. Kũaa nyamũ ĩya nĩ kũlika vaa State House, nĩ kũsinda kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na ĩndĩ twaĩle ĩka ata? Nĩasya, nditavya Maluki, nĩasya 4.6 ĩla tũweta million, ndinosa kuma nowhere. Wasisya ũtalo wa census wa 2019, mbaĩ ya Mũkamba nĩasya nithyĩ twaĩ ma kana, na ũsu nĩw'o waĩ ũtalo witũ. Lakini mbaĩ ya Mũkamba yĩ kũndũ kũngĩ yĩ. Kwĩ ala me kũya Mombasa Kwale. Saa ingĩ wĩthĩaa nĩ ta ma Coast, lakini na Kamba. Umo woo nĩ Ũkamba. Yes. Twĩ na angĩ me ngalĩko sya Taita na Kilifi. Kũu Coast twĩ na andũ aingĩ maitũ me umo wa Ũkamba. Ala mesi Garissa. Garissa kwĩ na akũni aingĩ ma kula, actually, maamũaa ivĩla sya Garissa town. Kya MP na kya governor na ona kya senator. Ona Dadaab. Ĩĩ. Dadaab. Kũu, Dadaab. Ĩĩ, kũu Garissa twĩ na Akamba aingĩ mũno. Waenda Wajir, andũ aingĩ ala mathũkũmaa ku, mavundi, methaa me Akamba. Actually, twĩ namba inya. Ĩĩ. Kamba twĩ kũu waenda ku twĩ na ũtalo mwingĩ mũno wa andũ maitũ methaa me nza. Kwoou kula sitũ nĩ mbingĩ ila twatanda kwasya potential. Kũu nĩsyo isu wĩtalĩte yu iko around four. Na waenda yu ta yu waenda Embu. Embu nĩasya vetawa Makutano. Wĩ vu ona tũsokola twĩ vu tuonthe, andũ ala maũteaa vu maũteaa ona Kĩkamba. Vaa Makima vaya. Aya, wathea ngalĩ ya Tharaka Nithi kũya Marimanti. Tharaka ĩla ya nthĩ. Nĩasya waenda ku ũneenaa o Kĩkamba. Kũu andũ aa nĩ andũ culturally maitũ. Kwoou tũkasa ũtw'ĩka nĩtũũkũna kula na tũikũna ta twĩ Akamba. Twĩ aingĩ. Kwoou ũtalo witũ nĩ mũnene. Lakini kĩla ngũweta yu, tũimantha kĩvĩla kya ũsumbĩ twĩenda kyaũ? Yes. Mbee no nginya andũ maitũ masyokeanĩe. Nũndũ nĩtwĩsĩ siasa sya Kenya, first and foremost, kĩla kwa Kĩsũngũ twasyaa mbee, kwa mbee vyũ nĩ local. Local nĩ mbaĩ. Kwoou tweka ũtinda tũineena ithyomo mbingĩ, siasa sya Kenya kya mbee nĩ local. Nĩ mbaĩ. Local nĩ mbaĩ. Kwoou mbaĩ ketha nĩ kũũngamya mũsumbĩ na me serious menda mũsumbĩ, no nginya makasyokeanĩa. Lakini twĩasya atongoi ala twĩ namo maisyokeanĩa. Nĩkũmaanisha tũikwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ kana? Ĩla wasisya clip ĩla Charity Ngilu waumĩla vaa, asya Wiper, Wiper, Wiper ĩtũnengie kyaũ, yatwĩkie ata? Kĩu nĩ ĩkũlyo yĩmwe wakũlya vu. Lakini na nasya Ngilu nĩ mobilizer. Wasisya, Madam Charity nĩ a very good mobilizer wa grassroots. Kĩla kĩngĩ, wakũlya mbaĩ yaĩlĩte kwĩka ata? Senator asya, mbaĩ ya Mũkamba yĩ mbesa mbingĩ. Eka ngũnenge data. Tũsisye data ya mobilization ya ĩvinda ya siasa. Na sila Ruto na kambeni ya kũu ooka akanengane. Nĩtwonie aenda Mũtitũ. Anenga ikundi ila sya association 1.5. Nĩtwona anenganĩte milioni mbingĩ kũu Ũkamba. Nĩtwona aithi syathĩnĩ Ũkamba akanengane mbesa mbingĩ. Isu nĩsyo syĩtawa mobilization sya siasa sya Kenya kwa oyu. Twasisya history, ĩla Kibaki waĩ wetasya kĩvĩla kya ũsumbĩ na PNU, ve ĩvinda metanie Safari Park, na ĩsaani yaĩ milioni, na andũ mooka aingĩ na mbesa syo syaĩ mbingĩ ndatĩka ĩmwe. Ĩla Uhuru wetasya kĩvĩla mwaka wa 2013 na 17. Ĩla meetanie mombanie mbesa, nĩasya ya mbee, mwĩĩtu witũ nĩwe Mũtoko, waĩ master of ceremony. Caroline. Caroline. Moosanisye 1.2 billion ĩsaa yĩmwe. Ĩla seneta meetanie mamobilize mbesa, ndiasya ĩsaa nĩyambĩĩie na 100,000, yesa ũvika 10,000, ona 5,000. Akitasya ũla ũũka na kĩla wĩ nakyo. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe twaĩlĩte kũelewa ithyĩ ta Akamba. Kethĩwa nĩtũkwenda kĩvĩla kya ũsumbĩ, no nginya tumye syĩndũ sitũ. Siasa sya Ũkamba oyu nĩ sya kwĩtya. Na akũni ma kula imesiu. Na ana ateti imesiu. Andũ maitũ oyu ala makũnaa kula, mamina kwona ũyĩtya kĩvĩla, monaa mbesa. Nĩ tapu ya mbesa. Na no nginya masũanĩe asu membe ũtuma. Tũmanye ĩla tũkwĩvaany'a, ĩla mwana, ũndũ mwana ũla mwasya mũi kũa mwĩĩtu. Ninyu mumasya syĩndũ syenyu mũkaũe mwĩĩtu. Kwoou tũtonya kwĩtha tũyĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na ithyĩ nithyĩ tũkwete kwĩtya. Na nĩtwonie, nasya ĩla mwendaa Central Kenya, na ala maendaa ona kwa Kalenjin, kũla tũtumĩte, kwĩtya kula. Ngewa ya andũ kwĩtya mbesa katika presidential campaign ĩthaa yĩvo. Na wasisya campaign sya Ruto 2022, mĩkutano ĩla weekĩie kwake Rift Valley yaĩ mĩnini mũno vyũ. Campaign ĩsu yonthe. Nĩkĩ mbaĩ yake maendie meetũngĩanĩa na masya, "Nĩ mwana witũ, tũmũlekye akamanthe kĩvĩla. Ketha ve syĩndũ sya mũsyĩ, eka tũsoti vaa nthĩnĩ." Nĩnĩeleetye vaa mala maingĩ. Nĩasya kũla nthũkũmĩlaa nĩ ngalĩka ngalĩko sya Kiambu. Na Kiambu nĩyo yĩ akũni ma kula aingĩ vyũ Kenya. Nĩasya me kula karibu milioni 2, Kiambu County. Na ĩvinda ya kula nĩngũũtavya w'o, ala mesĩ ngalĩko ĩsu. Aũme ala me mĩtokaa, ona ĩla ũkue na kuma taoni kũthyũũka ku. Nonaa tũilika vu tũkewa, o tũendete wĩanĩ. Kwanza mũthenya wa ũkũna kula ũkemba kemba ũsila wĩna ingi nũkũnie kula. Na ĩtwonaa aũme ala me ngalĩko isu maime mĩtokaa. Mĩtokaa ya Murang'a, mĩtokaa ya Nyeri, mĩtokaa ya Nakuru, mĩtokaa ya Naivasha, sacco ila syĩ katika Central syonthe, ila mena candidate, kana ila mena mwana woo ũkwĩtya kĩvĩla, nĩmasyaa mũthenya ũũ w'onthe ngalĩ sitũ syĩkĩwa mauta vyũ. Aya. Wĩthĩe mũndũ waĩ na kula, ndaamwa yũkũna. No vaa kwitũ Ũkamba. Ndyaona Ũkamba ĩvinda ona yĩmwe. Matatũ ila ikuanaa Wote, ila ikuanaa vaa Masakũ, ila ikuanaa Kitui. Ndyaĩw'a sua ona ũmwe mũndũ umisye matatũ syake. Kana nũndũ vaithaa na mwana woo ethaa ballotini. 2007 twaĩ na mwana waĩ kĩvĩlanĩ. Ala mesĩ kula sya kũya Nyanza kwa Raila. Ĩvinda ya campaign, Raila ndesaa ũtũmĩa mbesa Nyanza. Ĩla wooka mũkutanonĩ waku nĩwombanasya kĩla kĩndũ. Kwoou Raila vai vandũ mobilize ya resources sya yu campaign kwake Nyanza. Na nĩnesile Kisumo. Oyu andũ ma Raila me nake. Nĩmaendie UDA. Masavu ma Ũkamba witũ yu nĩmeũtengemea mũno na vala Raila ũkwĩsa kwĩka, ũndũ vala ũkwĩsa kũthi. Na seneta nĩwasya akethe leveni. Raila ethĩwe leveni, yĩtha yĩ mũisyo mũnene mũno kwa Kalonzo wa Musyoka. Nũndũ nũkũmwanangĩa matrix. Nũndũ yu tũka ũtiwa pengine Ũkamba na Kĩĩmanĩ West. Vau nĩvo twonaa twĩtha tũtonya kũnyaũnya vaini. Nũndũ Western oyu vingongo sote. Wamarwa ndemũetea kula, ndena kula ũmũetea. Nĩtũkwĩw'a Natembeya itw'ĩka no atw'ĩke CS wa Interior. Yeah. Twasisya Western oyu, mũndũ ũla mekwasya ũw'o ate na Kavinya. Kavinya ũkethĩa no atundumie Wetangula, Papa wa Roma akatundumia Musalia. Na nũndũ yu Oparanya silikalĩnĩ, ũsu nũngĩ ũngĩ ena influence nene. Na Atwoli nũngĩ ethaa ena influence. Asu me katika UDA. Natembeya nowe e atonya pengine kwĩthĩwa atonya kũũngama nela mũsamo wake wa tawe. Wamarwa e zero, e flat. Kũu Western, kũu mwĩ flat, ona athiũka. Kĩla kĩngĩ twaĩlĩte kũsisya, na nĩkyo ngwĩtĩkĩlana na Mheshimiwa Maluki, Waititu oyu ĩkoani yake yĩtuwa mwei wa kelĩ. Nĩsĩ yĩvanĩiwe. Na nũkwovwa. Either ovwe kana asye mali yake yonthe. Ũsu nĩwe ũtiĩtwe aithiũũka na Kalonzo na Peter Kioni. Jeremia. Jeremia Kioni. Pena ĩla yĩtawa signal. Nĩkĩ tũtanesa ũkwata elected leaders me vocal kĩĩmanĩ, mekwasya Kalonzo no atũtethye. Kalonzo no tũũngame nake. Nũndũ andũ aa elected, nĩasĩla kĩsiasa sya Kenya, mũndũ ũla wĩ kĩvĩlanĩ, ve ĩla wĩthaa influence wĩthaa enayo. Na nĩasya oyu, kĩla kĩendee, Mheshimiwa Kalonzo akwete ũsembe weka. Siasa sya Kenya twasisya kuma mwaka wa 2007, 2013, 2017, na 2022. Myei ĩyo ya mwiso, katikati kuma mwei wa 10 kũivika mwei wa kelĩ. Vala syama syĩthaa syĩlĩte kwĩyĩandĩkĩthya, na andũ mayĩthonoa na mayũkĩla. Kau kethaa ke kavinda kaini mũno, lakini siasa sya Kenya nĩsyĩpĩawa vau. Okay. Kwoou oyu, ũi competition. Yes. Kwoou ona mwenda kĩĩmanĩ mwono mũikwata reception. Nũndũ vai mũndũ ũngĩ ũkwĩtya kula. Kwoou no nginya twambĩsye kwĩka masavu ma ĩla twĩthengeea vaa vatw'ĩke ve coalition. Twĩna strength yĩva? Vinya witũ nĩ mwaũ? Wĩthĩe katika, nĩasya kilo syake nĩ ya mwĩa o vau. Kuma mwei wa 10 kũivika mwei wa mbee. Vau, ikenda twasye yu tũi register either coalition, tũ nominate candidate. Siasa sya Kenya yu vau ĩvindanĩ yu syonthe influence ya ĩvindanĩ yu. Kwoou yu twĩ tene. Alright. Wona isyo ndinesa kwĩlĩlĩka. Lakini ithyĩ ta mbaĩ, nĩkenda nginya nthĩ. Ithyĩ ta mbaĩ, no nginya twembe ũsisye kyo kĩvĩla kĩĩ kĩtaw'a ata. Na tũisisye kuma ĩvinda ya Kibaki. Kũla tweetwisye Kenya, kya kũnyw'a Ũkamba nĩnĩsĩ kũyaĩ kũnengane mbesa. Nĩ kula sya 2002. 2002 w'o andũ makũnĩie Mheshimiwa Kibaki kula. Na nĩasya andũ maasya mbũni kwa KANU, kula kwa Kibaki. Isu nĩsyo kula ila syakũniwe vaa, vate local mobilization. Andũ mate kũnewa. Kwoou yasya ithoi, no nginya. No nginya tũtiane asyo, ta mbaĩ. Nũndũ tũtonya kũtw'ĩka ĩtwĩte kĩvĩla kya mũsumbĩ, nithyĩ twaĩthĩa tũitwaĩa mwana witũ ithoi. Twaĩle kũkwetela tũete mbesa. Kwoou mentality ĩsu twaĩle ũveta. Ĩtwaĩle kĩndũ kĩla nĩwe pyũ. Kwoou ĩsu yaĩte mbũtuma pyũ. Okay. Ĩĩ, nũndũ ndũtonya kwĩtĩa kwĩtha ũimantha ithoi sya ũyu kambeni sya kũaya ndeke, sya kũtembea, na andũ makwete kwĩtya lĩu. Makwete kwĩtya mĩtu. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nũkĩte kwosa mawoni menyu ĩtina wa raundi ĩngĩ ĩmwe na atongoi. Nĩngwenda kwĩw'a nenyu mwĩasya ata, twĩke ata ta Akamba, tũkwatene, na twaema ũkwatana, ũsũngĩo nĩ wĩva pakathi ata 2027? No tũtonye, kana ũmwe witũ, mũtongoi ũmwe witũ, ta ũla wĩyumĩlĩtye Kalonzo Musyoka, no asumbĩke Kenya atakwetwe mbau, twasye 90 ĩũlũ wa 100 kana 100 kwa 100 mũsyĩ vala umĩte. Kwoou nĩngwenda kwĩw'a mawoni menyu, ithyĩ itatũ kenda ĩmwe itano namba ũtũmani mũkuvĩ, vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa mĩtandao, Facebook nĩ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Subscribe. Namba ya simũ nĩ ĩsu vau kĩonĩ kwaku, 0799870066. Kwoou nĩnũkĩte kwosa simũ na kũsoma amwe ma maũtũmani menyu, endeeai na kũmatũma. Senator, ndisyoka kwaku. Twĩ twĩneenea ĩũlũ wa, twĩ vu twĩneenea ĩũlũ wa mbaĩ yitũ ya Mũkamba, ũtongoi ũla twĩ naw'o. Eka twose ngelekany'o na atongoi ala me ĩlembeta, ala me silikalĩnĩ ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Vau mbeenĩ tũnaĩ na ma CS elĩ, tũnokie twatiwa na CS ũmwe, ũla nĩ Mheshimiwa Mutua. Na ve one of the MP wa Central ũkũweta kana ũmũnthĩ, ena Gachagua vala eĩ, nũkũweta kana ma CS aingĩ maithaa na say, maithaa na wasya, wasya wĩthaa na ma PS. Na twĩneena Ũkamba twĩna PS. Nĩ kwa tũtĩtha nĩ twĩna elĩ. Twĩna PS Mweke, twĩna PS Terry. Easya wa katatũ nũ? Na ũndũ ũla ũngĩ waĩ vo nĩ Nduva, na nĩwaendie East Africa. Etha ti nĩngũvĩtya. So, ĩkũlyo nĩ, wasisya twasye ĩlembeta ta Western, Mudavadi nĩwe prime cabinet secretary, Na e Prime Cabinet Secretary, no akwatie docket ya Foreign Affairs, ĩla nĩ docket ya vata mũno. Na kĩtumi kya weta Foreign Affairs, Mutua aĩ Foreign Affairs, ĩndĩ akũanw'a atwawa nthĩnĩ wa Tourism na ũyĩ nthĩnĩ wa Labour. Wasisya Mudavadi ĩngĩ, nĩwakwatie Ministry ya Interior, oyu tũũneena. Kwoou, ĩsu nĩ docket nene ũkwatĩĩe, nĩ kũmaanisha kana Mudavadi ena wasya mũnene nthĩnĩ wa silikalĩ. Twĩneenea, ve mũndũ wetie Oparanya. Oparanya wasisya ena influence nene nake e nthĩnĩ wa silikalĩ, ena nĩ CS. Kwoou docket ĩla pia ũnengetwe ti docket nini. Wasisya ala angĩ me nthĩnĩ wa silikalĩ, Moses Wetang'ula nĩ speaker wa mbunge nene. Nĩnenganĩte ngelekany'o ya Western na Ũkamba. Yu ĩkũlyo yakwa nũkĩte ũkũlya Mheshimiwa President William Ruto nũnengete mbaĩ ya Mũkamba ndaĩa, nũndũ wasisya Mheshimiwa Mutua aumiwe ministry yaĩ nene mũnango ya Foreign Affairs, atwawa Tourism. Oyu tũũneena nthĩnĩ wa Labour and Social Protection. Na nowe Mũkamba ũo e weka wekalaa nthĩnĩ wa cabinet. Ĩsavu ĩsu wesisya yonthe ũndũ pethi, ũndũ vambĩĩwe, na ũndũ yu paendewe, President nũnengete mbaĩ ya Mũkamba ndaĩa, na Mheshimiwa Mutua 2027 twavika kw'o, akeethĩwa ena influence va Ũkamba ya ũndũ ũtonya kũtwaĩa Mheshimiwa Ruto kula. Ndikwona Akamba ala me silikalĩnĩ matethya kĩndũ, na nĩngũtavya kĩtumi. Ma PS asu elĩ twĩ namo, ũmwe katika livestock, na ũla ũngĩ katika Office of Deputy President. Devolution. Na yu ministry isu, kũ kĩla makwatĩĩe ti syĩndũ ila syĩ vinya itumaa siasa syĩthĩwa. PS ũla wĩ vinya vyũ Kenya ethwaa e wa interior na wa mbesa, na mũno mũno PS wa mbesa. Lakini ũmanye silikalĩ ĩla yĩvo yu, kĩtĩ ũthũkũmũ kwĩĩkwa ũndũ Ruto wasya. Mbunge saa ingĩ kotinĩ, na saa ingĩ katika cabinet vai mũndũ ũtavya Ruto kĩndũ. Na ma PS mekaa kĩla matavw'a. Na yu kwondũ wa ũu, ve kĩndũ kĩeni kyũkĩte. Na pengine siasa nĩsiũvĩndũka o tũendee, nũndũ o ĩla finance bill nĩnĩũtũngwa ĩngĩ. Na yu yũka ũtũngwa Raila na Ruto makwatene. Na nasya kana ĩla Gen Z manookĩlile, nũndũ Raila tweesĩ nĩwe ũmombolaisĩaa andũ. Ethĩa kwĩ angĩ mevangĩte atevo. Na yu kĩĩ kya andũ mevangĩte ũndũ mesĩ, kĩtelemetye o Ruto, kĩkatelemya o Raila, na kĩkatelemya kĩla mũndũ wĩkalaa siasanĩ. Na ti kĩĩ, Akenya makĩlĩte ũkilya, kĩĩ vandũ kĩnamba kũthi. Na nye mwene, kuma ĩla Kenya yambĩĩe, nye nĩnoonie mbunge ĩitw'ĩka nĩ vathei. Asikalĩ ala masungaa mbunge masemba mai. Ambunge weethĩa kwanza keka ti ĩla tano yaakiwe nĩ ĩla tawa, nũthama no waiwa ingĩ mũno. Kwoou, ethwa nĩ kĩĩmanĩ, ona ethwa nĩ vaa Ũkamba, mũndũ w'onthe mũnyuve, ethwa ndekwĩthukĩĩsya wasya wa mwene nthĩ, mũndũ ũsu nĩ mũtelu. Na vate kĩvĩla ũkona ĩngĩ. Na ti we, ethwa nĩ mũmbunge, ti we ũkandetermine ũla ũkatw'ĩka president. Kwoou ona vaa kĩĩmanĩ, andũ meĩtwa tũngenge. Yaani, yu Kĩkamba tũngenge kana mũndũ mũng'eng'e, mũndũ mũtumanu. Na vaya kĩĩmanĩ ve siasa ĩkwĩtwa, ndĩsĩ Kĩkamba kĩseo nĩ myaũ, ya betrayal. Kwoou mũndũ Siasa sya kũvuthanĩa. Ĩ, kũvuthanĩa. Yaani yu Mwĩkũyũ easya, ndaavuthanĩwa, na kaa kakũvuthanĩwa, no makambe kũĩvĩthya. Na ndathi ataĩvĩthĩtye. Na yasya ona ti lasima yu kwanza ose kĩvĩla nũndũ nĩmesĩ mũndũ ũla meĩkwetye ndevo, na syana ila ingĩ sya ĩsungwa, sya ndini nyoro nĩ nini, iinamba kũewa ikavika kĩwango kyu. Yu kwondũ ũu, yu ndwĩkwatya mũyũmbe mũndũ mũnyuve saa ii, methi na Probox, na ina ngalĩ yake, ndenũke constituency. Ndenda onekana, ndenda ethi na vandũ ndesĩ, ũkethĩa ndanamanyĩka kana nĩwavĩta. Ĩndĩ wĩasya mevikĩte kĩwango kyu nĩkĩ na Gachagua aĩ first term MP, na andũ angĩ ũweta amwe nĩ, I think Ichung'wah e third term, eh? Kina Ndindi Nyoro me second term. Ũima na ilovia. Nĩwĩsĩ ii nĩ ivĩsĩ. Gachagua aendie one term, lakini nĩwĩsĩ ĩla aendie one term na atw'ĩka deputy president nũndũ ilovia naĩ nasyo, Ruto anatũmĩie ilovia syake kũsumbĩka. Na kĩla kĩkiwe Gachagua kĩĩ na ndani andũ ma vaa. Tũikwenda kwĩkwatya kyu. Ĩla tũnaendie Ndumberi, na ala andũ ma mũika manathaũie Mheshimiwa Kalonzo na mathi nake mamwinĩĩe andũ aingĩ mũno. Ndikwona manevanya na mainanenge. Ndũnaũmbany'a ũmbano ũla ũnaĩ Ndumberi ũtatũmĩte milioni 10. But kĩna kyathĩ. Na andũ maneeyie. Kyu kĩna kyathĩ kyaũ kyo, Mheshimiwa? Kyathĩ kĩu, o ũla Waititu mũvũthya. Nĩ Waititu kana nĩ Waititu kana ena Ve na Maina Njenga. Ve Maina Njenga. Na ve kaĩndũ kangĩ keũla. Maina Njenga na Waititu no mo Uhuru. Na ndatĩka ya mwiso, o Ruto, o Raila, meteelete kĩla Uhuru ũkaneena. Nĩngwenda kwasya, ũte na Maina Njenga ndwĩ wũmbano ũvanga vaa kĩĩmanĩ. Ndwingwa, wĩvanga na ũthyũ valaanw'e. Na wĩthĩa kwanza ũmbano ndũũkinya ku kwĩene. Na wasisya ũla wĩ Kenya ũmũnthĩ, ũmbano wĩ mũnene mũno. Ũmũnthĩ nona me. Na andũ ava Ndumberi no weekĩkie na nye mwene nĩndeteete Maina Njenga myaka mingĩ mũno ta mũndũ, ta wakili. Nĩyumĩtye ndaandĩka mbesa. Kuma 2000. Nĩtwaaa na makoani kotinĩ, na andũ make nĩmambĩsĩ na nĩmatwĩsĩ nesa. Na nĩtũneenaa namo. Twĩ na mũndũ wĩtawa Wakili Mũigai. Kwoou aa matũtwĩkalanĩtye myaka mingĩ. Okay. Tũinambĩa. Na yu wĩtĩkĩle kana ũle, vaya Central nĩmekũsema yu. Kwoou. Maina Njenga ndũmwĩkye theka kana ũkasya. Na ena connection mũno na atongoi. Na yu kĩndũ kyu nĩkyo kĩtumaa twemba mũkutano, kana temba mũkutano. Ũkethĩa andũ vakinya. Nũndũ aũme asu mavanga, ndwĩĩkĩa ũmbano, ndũwĩkĩa. Okay. Ĩ, nĩ kwondũ ũu, Ĩ, nĩ nayo. Ndimaalũka nenda kwasya. Yu tũtanesa ũikwene. No mpaka ũkethĩa kĩla kĩkuma Ũkamba, kĩyũtuma tũvũthw'a na andũ angĩ. Kĩyũtuma andũ makw'a ngoo. Nũndũ yu ve ũndũ andũ makw'a ngoo, makasya, "Na nengĩ mũieke tũendee na ũthĩna, ũndũ tũendee na ũthĩna." Lakini nĩngwĩtĩkĩla kana ve kaĩndũ katiele, lakini kaĩlika mĩtũkĩ ũu, nũndũ kakalika ka mĩtũkĩ, na wĩthĩa ti kaw'o. Twenda ĩ kĩndũ tũthi mbola mbola, Process. Tũendete na andũ twĩse ũkwatĩanĩa. Mbee siasa ikũnawa na kyama. No mpaka ata mo menthe na kyama kyoo. Eka UDA, nĩmaumie UDA maivo, na vai mũmbunge ũkaũngama na UDA vaa kĩĩmanĩ anyuvwe. No mpaka yu mambe ũseũvya kyama kyoo, kĩmatetheesye maseũvye kyama. Wĩthĩa yu mena kyama kĩkũka kwĩka coalition. Na nyamũ ĩno kwĩtwa Azimio, ĩsu nĩtũũmina nayo, nĩtũkwĩsa ũseũvya coalition, Popular Kenya. Wĩthĩe yĩ na andũ aingĩ na syama mbingĩ iũka, tũandĩkane. Wĩthĩe nĩ kĩndũ kĩito. Kwoou ve syĩndũ mbingĩ itanamba kwĩkwa. Kwoou wĩmina. Na ndiasya mũvoo wa Musalia. Musalia ndaingwa mũjumbe mũjuve. Kwoou ona vala anengete kĩvĩla kĩnene, ndewĩa kwoo. Mũndũ ũla wĩ na kaũvu nĩ Oparanya na aũme aa ma ODM, na mũndũ ũla ũngĩ wĩ kavaa nĩ Wetangula. Nake ekũlw'a ena ayũmba thanthatũ, atonya kũtw'ĩka nĩwe speaker ata? Yu saa ii ODM yasya kĩvĩla kĩĩ kya Wetangula twĩke ata? Tũnengwe, nũndũ nithyĩ twĩ na andũ. Na ethĩwa tũũnengwa nĩtũkũla. No vaa kwitũ Ũkamba ĩ, wĩmie nĩ o ndatĩka ĩmwe. Vu silikalĩnĩ, ala meku, nĩnaweta cabinet ũla wĩkalaa vo nũ. Wĩona pe mena influence? Vai kĩndũ matethya, mavũthĩtw'e mũno nĩ Ruto, na vai maendeeo meete Ũkamba, na eka Ũkamba, vai kĩndũ Ruto eka nginya 2027. Kwake ndyaũngamie, syĩndũ siũngamĩte kĩla vandũ Kenya, ĩ silikalĩ yakwamie pyũ, na yamũema, na vai kĩndũ eka nginya kwoo kũla umĩte. Yu kwoou myaka ĩla ĩtiele yu, no mpaka yu andũ onthe ma Kenya ona Akamba me nthĩnĩ wĩthĩe nĩmeevanga. Nũndũ maema kwĩvanga, silikalĩ ndĩ ũndũ ĩkwĩsa kwĩka. Na andũ manthĩvaa silikalĩ ĩete maendeeo. Na yeno ii mbesa syĩkĩte kũywa, ikeka syĩndũ iteũeleekeka, ũkethĩa ve na ũkola mwingĩ na mwene nthĩ ndakwete ũtetheka. Okay. Ĩĩ, asante. Mheshimiwa, Yes. Nĩkwatĩ nĩwawetie kĩndũ kya kana ala me silikalĩnĩ nĩmaĩlĩte kũkwatĩanĩa na ala angĩ me ngalĩko ya ũlei. I think wĩwasya makamakusĩĩsya ngalĩko ĩsu ya silikalĩ, nĩ kana ũkesethĩa mbaĩ yĩ silikalĩnĩ. Ũneenaa kĩndũ kya mũthemba ũsu. Mbaĩ ya Mũkamba, atongoi ala me silikalĩnĩ, nĩnaweta Mheshimiwa Mũtwae nanengane ngelekany'o ya cabinet. Nĩkũlya, atongoi asu, Mheshimiwa Ruto, nũvũthĩtye Akamba, nũnengete Akamba ndaĩa ĩla yaĩlĩte nũndũ wa kula ila wakwatie va Ũkamba, na wasisya nĩnengane ngelekany'o ya mũndũ ta Musalia Mudavadi, ũndũ ũkwatie docket syĩ vata, mheshimiwa witũ, Mheshimiwa Mutua, the former governor, docket ĩla ũkwatie, wamĩlĩanĩlya na docket ĩla wambĩĩe nayo, pena kĩvathũkany'o kĩnene mũno, na docket ta ĩla Musalia ũkwatie, docket itatũ. Nĩkanasya ĩngĩ, nĩsũngĩe makũlyo maku this way. President Ruto nũvũthĩtye Akamba? Aiee, President Ruto ndavũthĩtye Akamba. Amanete ndaĩa vyũ. Anenge ndaĩa. Kya kelĩ, minista maitũ ala me vaa, ve ũndũ matonya kwĩka. Maitonya kwĩka mate na support ya atongoi ala anyuve. Naenda kwasya ĩ, ndwĩsa kũthi kũ demand more than you gave. Ndwĩkũ demand mũno ve ũndũ wanenganie katika serikali. Musalia kwĩthĩa anengiwe prime cabinet secretary, yaĩ agreement yaĩ maisovya coalition. A shareholding. Maisovya coalition. Ti shareholding. Maisovya coalition. Vekala kaandĩkĩtwe. Okay. Ĩsu akasua, akanengwe. O ũndũ Kalonzo atw'ĩkĩte, akanengwe Raila atw'ĩka president. Kũ kĩla kĩkalĩtwe nĩ Musalia yu, nĩkyo ũkethĩa Raila nĩwatw'ĩkie, nĩkyo kĩla kĩthĩa na Kalonzo. Kano ka nasya, no methiva mate na support nĩkĩ? Na ĩla ngwĩw'a atongoi ala me national level, maineena ta ma give up ta manzo. Ithyĩ twĩ vaa mashinani, we are confused. Wĩsĩ nĩkĩ? Ũkua ngoo. Wĩsĩ nĩkĩ? Opposition, vai ĩvinda na kũetea andũ development. Projects sya national level sikĩtaa kwĩmbwa lobbied. Manzo, valiwa kwasya, Thwake Dam nĩ yakwa, mie nĩwe seneta wa Makueni. Aile kwĩthĩa akyasya, nendie nona minister wa kĩw'ũ. Mpaka nathi kũ book appointment na president, nĩkũlye, ta seneta wa Makueni, nĩkĩ Thwake yakwa? Kĩtindaa na Ruto nĩ ya kidogo, kidogo, kũ mheshimiwa. Kĩtindaa na Ruto. Nĩ ya mwemie, silikalĩ nĩ mwemete. Senator Ambokile, kũ mheshimiwa wenda yasya kana atongoi ala asakũe vaa Ũkamba, nĩmo matumĩtwe Ũkamba ũtakwata maendeeo. We are the biggest, yani, failures, kũla kwĩ andũ ene nthĩ ma Ũkamba. Twambĩe na ala methĩaa katika national level. Nyie ta MCA mũsakũlwa wa Kĩthumula kwa Mũtonga. Ndĩasa kuwa na chama cha Wiper, nasukuma na chama cha UDA. Lakini vaya katika county level, nĩsukuma na governor Malombe no wa Wiper. Nathi kwona governor ndienda ũmene wa UDA, enda ũme andũ makwa. Nĩmendumie, nĩmekwenda kĩw'ũ, nĩmekwenda lelũ ũseũvw'e, nĩmekwenda sivitalĩ syĩkĩwe ndawa. Yu ĩthĩa nyie ndithi kũneena kĩu. Nũndũ nasya, nĩthi kwoneka ta nĩthamĩe kyama kya Wiper. Then we are failures ta atongoi. Ĩthĩa mũndũ wĩ mũsakũe, mũndũ waappointĩtwe, ndethaa na vinya wa kũ. Ndwĩsa ũkue, vai minister ũtonya question president. Me katika cabinet ĩmwe, andũ makwa menda kĩw'ũ, etha mekũnenga kĩw'ũ, nĩngũtia serikali, o naku no wĩthwe. You can't do that. Ũyĩ ta atongoi. Ithyĩ ta atongoi. Nĩsĩ manzo. IPS ĩvinda ya Kĩvakĩ. Nĩwakũlasya kĩw'ũ. Eka twasya lĩ. Wa cooperatives. Ũlavya lĩ. Ithyĩ ta atongoi. Ithyĩ twĩsa. Ithyĩ tũ expect twĩ maendeeo. Nĩ PS Mweke, PS Terry Mbaika, na CS Governor, I mean, Alfred Mutua. Nĩ tũkĩmela myaka 5 yathela tũkoma kũnya kũrere kyaũ. We are the people to blame. Ũla kwĩ ene nthĩ. Ĩla, eka tumie Senator Musila ta ngelekany'o. Musila nĩwe chairman ya Wiper 2012, I mean, 2013 to 2017. Na Musila organize ambunge ma Kitui County yonthe. E o senator, na e chairman wa Wiper Kenya yonthe. Mathi State House kwona mũsumbĩ Ruto, I mean Uhuru. Ambia ũvinga lelũ. Kidogo. Wethukĩĩsye. Ũya wa Kitui, wethukĩĩsye we, you know, amnesia. Na mathi. Mabu, tio wavinga, wavingiwe nene nthĩ. Na masota tension na president. Na nĩw'o lelũ wa kuma Kibwezi kũka Kitui, na kũthi Mwingi wambĩĩe kwĩkwa tarmacking. Ĩtina wa kũlonjiwa, na kũlonjiwa, na kwasya sya Mwakemboso. Okay. Now, twĩ vano, twinie kwasya ĩ, Thwake nĩyakwamie, Vai kĩndũ serikali ĩkaa, ithyĩ twangĩe ũkw'a, tũkw'e, vai kĩndũ ĩkeka. Ndĩkeka. We are failures. Na ĩla isu siasa ila sikũkũtũkua tũmbane, tũkwatane, vomwe na vachetu. Kwetwa kũu, nĩveũthi nai. Na nenda ũkũlya atĩ, Nĩwĩmina. 2027 nĩ mwaka wa record. Akamba yu nĩmekũvika vandũ masalukye. Methĩei, kumbe vaa twĩ wa vomwe na vachetwe. Nĩ twĩkala opposition. Nĩka tũkatwĩwa, tũkewanĩte likile, na yene nĩka, na yene nĩka, na yene nĩka twĩsĩ nĩka. Andũ mekũvunwa biashara ya ũthoso. Tũke tũ reason together. Nĩ kyaũ kĩla kĩũthĩnĩa Akamba mũno? Meũthĩnw'a nĩ kĩw'ũ. Vake damu. Ũkethĩa the three senators no masupport. Nũndũ governors ila twĩ nasyo sya Ũkamba ithũkũmaa na serikali. O myo Wiper. Na mbona ii na mbesa? Na maithũkũma na serikali kidogo, kidogo. Nĩkenda ũmine. No, nĩkenda ũmine, mheshimiwa wasya, kũthũkũma na serikali nĩ kwa vata mũno, ũndũ Kitui wĩkaa kwa ngelekany'o. Nĩngĩ, Nũndũ my ward ta ngelekany'o. Ĩĩ, tiwo tũkũnengane ta ngelekany'o ita ward yaku ya Kĩthimũla kwa Mũtonga. Wasya magavana mathũkũmaa na serikali. Nĩ matunda meva Mũkamba ũtonya ũtanĩa kuma kwĩsĩla kwĩ magavana aya kũthũkũma na serikali, nũndũ wĩasya atongoi ano asakwetaa manzo. Tulia, tulia, tulia. Wĩasya atongoi ala asakwetaa seneta na ala angĩ ma MP, nĩwanengane ngalĩko ya Mũsila ũndũ weekie mathi na ũpovoneka ũsyao. Nĩ ũsyao wĩva tũtonya kũtanĩa? Na ũkũlya, ethukĩĩsye, ethukĩĩsye, Kuma lombe ndesumuni aumeja. Ethukĩĩsye Erastus. Atongoi ma Kitui nĩmaendee no negotiate na national government about kũminũkĩlya kwa silanga wa kwami wĩtwa Ũmada. Ni sawa sawa. Ĩvinda mĩtũkĩ vaneĩ na kaũ between MP wa Kitui Central na East. Wazembe achatha nĩwendie akũlya amantha mbesa ila manthie. Siumio kwa national government. Na yo, nani atha nĩwe chairman wa chama cha UDA Kitui. Kuna yake no ilo ya ilo wa Kitui Central. Syĩndũ sya mũthemba ũsu nĩ ũtavya nĩ atongoi ala mesĩ kĩla mekwendea andũ moo, no mendie makambe kũthuka kĩa kĩũtw'ĩka vaa votw'ĩka vai kĩndũ. Makwenda no mwĩvange nyo mũvango vamwe na vachetwe. Ithyĩ Kitui. Kũu Kitui inyw'ĩ nĩmwĩvangĩte. Onaku wa Kitui. Ali. Kitui twenda katika vaya, no ithyĩ twakũnie serikali ya Kenya Kwanza. 24%, I mean, 27%. Ti sawa sawa. Twenda twambei kũsia kana no tũtonya benefit. Lelũ wa kuma kwa Sikũ. Lelũ ũsu umie Kibwezi wavikie vandũ vetawa kwa Sikũ. Kwa Sikũ ya Mwingi. Yeah. Mwingi West. Actually, no, not Mwingi West. Ivikĩte vala Kitui West ivikĩte. Yu vala Kitui West ivakanĩte na Mwingi West. Kuna vakana vetawa kwa Sikũ. Oh. Kwa lelũ ũsu ile kuma extension ya from there, kuma kwa Sikũ mpaka vandũ vetawa Mbondoni. Na nĩkyo CNN waendee na kũatĩanĩa nakyo. CNN yambĩa kũatĩanĩa na lelũ ũsu wĩkĩwe lami. Etw'ĩka nĩwaendie kwa serikali. Nĩwĩsĩ yu thĩna ĩ, nĩwoneka ũkĩtithya andũ maku maendeeo. Wĩtw'ĩka nũvũa kyama. Asante. Thank you. No ũneene mũno. Mwinde, nenda kwa mĩtũkĩ, ũneenele mwanani ũsu ĩũlũ wa makũlyo asu nũkũlĩtye nĩkenda ĩsĩthya nĩtwasya nake mwene nthĩ, asya ata nĩkũlĩtye ĩũlũ, nĩnanengane ngelekany'o ya the cabinet slots ila twĩ nasyo, Mudavadi ũndũ nĩ powerful, na ngakũlya, ĩ nĩ ngewa ya influence, atongoi ala me vau mena influence nene va Ũkamba. Mwĩthukĩĩsye mheshimiwa vaa nĩwateta ũtũelesye ũndũ tũtesa etela maendeeo kuma kwĩ asu mekĩte kwolootwa. Ĩndĩ asakũe nĩmo mavatũvalũkĩtye. Nĩasya twasya andũ ala me silikalĩnĩ. Twasya CS ũla twĩ nake silikalĩnĩ. Nĩasya nĩ Mũkamba ĩsyĩtwa. Saa ingĩ no nginya tũkaadmit ya ukweli. CS Mutua nĩ wa Dagoretti. Ũyũ nĩwasyaĩwe, nĩwe weanĩie, ookie atũmĩie syĩtwa na vaa ũyĩtya kĩvĩla kya Ũkamba. Atũmĩie syĩtwa. Culturally, socially, na nĩngũ challenge. Wĩ mwete vaa anene Kĩkamba fluent. Gavana Mutua? Ĩĩ. I hosted him elsewhere, nĩ vangĩ. Aneenaa ndeto ila ũplanĩte. Kũu culturally, ti Mũkamba. Nĩ wa Ilovi. Socially, ĩla twĩtaa socially. Kũu nde represent interest ya Ũkamba. Na kuma ĩla waumie senator wa, governor wa Masakũ, we wĩneenea interest ya Ũkamba ĩndĩ. Na yu akana sikali myaka ĩlĩ. Ĩla tũnesie ũmwona vaa nĩ ĩla maneeka impeachment. Nĩyo tũnamwonie vaa. Socially, ndikwĩkwatya kana nũrepresent ya interest ya Ũkamba. Ona ĩla ũna ngavana vaa, akomie Masaku mala meana. Kũkoma ndio tabia. Yes. Ndaendaa Ilovi. Kwoou socially, atũmĩaa ĩsyĩtwa ya Ũkamba kũbenefit. Kwoou kĩu nĩkyo kyaw'o. Kwoou a represent ya interest syao. Syake. That is the truth. Ũsu nĩw'o ũw'o. Na nakw'a naĩ ngavana vaa 10 years. Ndavye sua ũla wakomie Masaku nĩ va. Na nĩtwĩsĩ tũnamwona aivi. Na ndwaĩ mũsyĩ wake wĩ va Ũkamba. Vamwe wakie. Kũu socially, ti witũ. Kũu kĩ cabinet yu. Mũndũ ũla twĩ nake yu silikalĩ no, pengine Mweke, Maeke. Mweke, yes. Mweke. Jonathan. Na Terry Mbai. Asu nĩmo pengine tũtonya kwasya yu. Nĩ ĩla twasya indigenous kana mena ũla umo witũ vyũ. Me silikalĩnĩ. Kwoou tũina representation kwa cabinet. Kwa ĩsyĩtwa yĩngĩ nĩyo ngwete kwasya. Na ndikwona kana ngavana Mutua ena interest ya ũtetea Ũkamba. Na interest ya Ũkamba. Other than kĩla ũkũkwata. Kwoou kĩu nĩkyo kyaw'o. Okay. Kĩla ngwĩtĩkĩla na senator nĩ kana silikalĩ ya UDA ndĩna impact. Mwene nthĩ ndeũmĩw'a vandũ. Na nĩasya o kĩla kĩendee kuma Gen Z syambĩĩa, ũw'o nĩ kana vai kĩndũ tũnesa kwona kiumĩlile twasye kĩĩ nĩkyo UDA kwenda kwĩka. Ĩla Kibaki walikile nĩtwonie free primary education. Syĩndũ ii twĩta SHA, SHI, nĩ syĩndũ ikwete kũũmĩsya mwene nthĩ. Na isyo kũkwĩta program syake. Ĩla twekalile vaa nasya, ĩla tweeta Hustler Fund, yasya yathelile yu, vai mũndũ ya ngewa yayo. Na ĩnaneenie vaa nasya nĩ siasa, syaĩ siasa na syaĩ bad economics. Na wasya policy syonthe sya UDA syonthe iendete ivalũkĩte, ivalũkĩte, ivalũkĩte. Andũ ala me ũthũkũma, nĩsyaĩ mwonie ũndũ payslip syenyu syĩkiwe. Na mbesa syaĩlĩte kũtiwa mĩvukonĩ ya ene nthĩ. Ĩla twĩtaa economics, nĩ mbesa syĩ mĩvukonĩ ya ene nthĩ ikwete ũthyũũka. Na kĩla mbesa syamina kũmbanwa mwene nthĩ, syatũngwa mokonĩ ma silikalĩ. Na syasyoka mokonĩ ma silikalĩ ikwete kũyũ ila mbingĩ. Mwĩthaa mwamina uchumi kũndũ kwĩlĩ. Okay. Nũndũ mwavena mwene nthĩ mbesa sya ũthyũũka. Na ila mwakolany'a kuma kwake, mũinatũnga katika uchumi. Kũu nĩkyo tũkwĩw'a project, atĩ ũkwĩw'a system ĩdevelopiwe na bilioni 104. Ala me system, ala maenroliwe nĩ kafomu kala wendaa kũsũĩwa va vengi, noko kaĩviwe bilioni 104. Vai kĩndũ kĩngĩ. Ona ala tũnaĩ katika NHIF, tũnesĩthya masyĩtwa maitũ masukumiwe. Kũu vai system ĩneseũvw'a, no kafomu kaseũviw'e, nĩko mwĩtwa ĩ system. Kwoou syĩndũ isu niendee na kũũmĩsya mwene nthĩ. Okay. Na ũw'o nĩ kana, na senator nĩwaweta, andũ ala metwa Gen Z, na ala mũendee na kũatĩĩa o social media, ala mwĩ katika X, ala mwĩ katika TikTok, ala mwĩ katika Instagram, Gen Z maketha me avyũ kula nila syũkĩte. Etha mo makaumĩla na meyĩandĩkĩthye. Na nese maendee na kwĩka ĩla twĩta civic education. Ve civic education mũno ĩendee katika social media. Kwoou yu ĩla wave ona kau nĩyaumie katika maandamano, bado no ĩendee. Ĩkũlyo ĩla ĩnene nĩ kana nĩmeũmĩ sustain mpaka mwaka wa 2027. Na mwaka wa 2027 maka support you. Ethĩwa nĩmakasupport mũndũ na makeew'ana, nĩnaisye ũtalo woo ũkethĩwa wĩ milioni 15.8. Etha onthe ethĩwa makaumĩla. Nĩmakaandĩkĩthw'a kula na maithiĩ ũkũna kula. Ala ma Alpha meketha mavikĩthye myaka 18 nĩ karibu milioni 3. Ma Gen Z na ma millennial nĩ 12, milioni 12. Kwoou mamina kũkwata na andũ asu, kula syoo iketha itonya ũkua kĩla mũndũ. Na nĩtwonie ũndũ meekie Botswana. Botswana, president aendie one term nũndũ wa andũ ma mũika. Na maveta kyama kĩthĩtwe vo for myaka mingĩ, myaka nĩkyo kuma 60. Independence. Yes. Nĩmakĩbreaki. Almost, na yes, 6 decades. Masakuie mũndũ young. Ona mũndũ ũtanaoneka. Duma Boko. Wasisya Senegal, kijana kĩla kĩvo nĩ kijana kya myaka 22, 42. Kyaumiw'e prison na syumwa ilĩ makĩkũnĩa kula kyalika. Masinda system vyũ. Ala mosisye siasa sya America, kula syũkĩte ũkũnwa, nĩmanasya andũ aa ma mũika asa mũno, aa ma aũme, meyĩandĩkĩthisye manaĩ aingĩ mũno. Na ikyo wonie Trump oosa state syonthe ila syĩ katika swing state syĩ mũonza, ila inaĩlĩte kũamua election. Kamala ona ndanasinda ĩmwe. Nũndũ wa ĩno meĩta demographic ya andũ aa ma mũika mũnini, nũndũ manaendie ũkũna kula. Ĩkũlyo yĩla ĩnene vaa nĩ kana andũ aa maendeea na movement ĩsu yoo, makasupport ũ? Ĩla ngũtavya senator, strategy yenyu ndĩnesa ũvikĩa andũ aa. Nũndũ katika social media, Kalonzo ti ũmwe wa ala makeũweta. Wasisya ĩsyĩtwa yake ĩkĩsa umĩla vu, nũkĩsa wĩw'a Matiang'i, ũkew'a senator wa Mutata, na pengine o makamanthwa andũ angĩ. Kũu mainesa kũkotiwa nĩ Kalonzo. Lakini we mwene nũkũmakoti kĩla mũthenya. Ĩ, na mayaĩsa ũmũsupport. Nĩw'o ngwasya yu strategy ono nginya mamanthei andũ aĩ matũsupport. Ve nzĩa tũtonya ũvikĩa andũ aa ũkethĩa nĩ ma identify na ideology yitũ. Na no nginya yu mũmanengele ngwasya kĩtumi kĩanĩte vyũ. Wĩthĩe maikwona, nũndũ yu matalaa Kalonzo ta old order. Na wasisya Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Raila memũtala ta Mheshimiwa Raila, Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Ruto, na andũ aingĩ ala me vingongo vya siasa. Katika mũika wa andũ anini, metala andũ aa onthe ta mo thĩna wa Kenya. Ũu mainesa kũmavathũlany'a. Masya ũyũ nĩ ta witũ. Makeũtala thĩna wa Kenya w'onthe na andũ aa. Kũu mainesa ũvikĩla level. Alright. Tũmaumie kyondonĩ kĩmwe. Ĩĩ. Twambĩĩsye ũmathauma meoka. Mini ya mwene. Nĩvo ngwasya strategy ya Wiper. No nginya ĩvĩndũke. Ĩĩ. No nginya ĩvĩndũke. Lazima Gen Z. Na mũyĩta andũ ala tũtonya ũneena vu ũkethĩa no tũmũ represent na tũmũnenga ideas sya andũ aa. Ĩĩ. Nũndũ kũkomana ũndũ mũkomana, mũinesa kũ identify needs sya andũ aa nĩ myaũ. Ĩĩ. Na andũ asu, etha Ruto nũkumw'a kĩvĩlanĩ, nĩmo makamumya. Aya. Ti Kalonzo Musyoka. Asante. Na ĩndĩ atongoi, nenda twamba ũvika vau ngalĩkonĩ ya kwenyu, twĩthukĩĩsye na mwene nthĩ measya ata. Kũu mũsyaĩĩsya yu ndenda ũsisya maũtũmani maku o tondũ twĩkaa kĩla wakyumwa nĩ ũtavasya kana ĩkũmbĩ ya siasa ti ya atongoi oka, yitũ ithyonthe, na no nginya ũkesa ĩthĩa nĩtwethukĩĩsya ngalĩko syonthe. Yu nĩenda kwosa mawoni menyu na Facebook ngwĩie enda ũtwatie Facebook itũ Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, enda ũni follow na wĩ like page nĩ kenda ũsĩthĩe twatambany'a ĩmwe na wĩtie ũtũmani waku vau, na kwĩsĩla YouTube Mũtongoi TV stroke FM Official, na wĩ subscribe nthĩnĩ wa channel kitũ kya YouTube, na ngalĩkonĩ ĩngĩ nĩ X nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku, na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Namba ya simũ, mũndũ ũla wĩthukĩĩsye radio, nĩnĩsĩ ndũmiene kĩoonĩ, ĩndĩ andũ ma TV na online nĩmamiene, nĩ 0799 870 066, 0799870066. Tũtũmĩe sya Safaricom, masaa mavika maosa ma kũkũna simũ, ũtheesye wasya wa TV kana radio, nĩ kenda twĩw'ane. Twambĩĩe. Mũkangi wa ũsũũ. Nosyo akangaa ũsũũ. Nyinyo Erastus, wĩw'a ata nesa? Faith Kambua, asante. Kennedy Mbindi, oyasya kũu Kajiado nĩ nthĩnĩ Erastus mũvaka mwiso, asante. Ras Mwendwa, yasya nĩnatonyela, vo nĩ vaa Kitui wikilĩlye. Nĩ vaa Kabati ka Nzombe, twĩ tuned. Stephen Mataka, Nzisi Nzuki, yasya follow ine Jacob Mwithia. Garissa, tuko locked kabisa, salimia Maanzo, awambĩte nĩkethya andũ ma ngalĩko ĩsu, atũmĩte ngethi ũsu. Mulwa Julius, nĩ navota nĩyotee mutea. Okay. Nĩvo tĩ ĩkũmbĩnĩ Mike Mwendwa, Anthony Mwĩkya, nĩnaũkethya wasya Erastus, nĩmwĩkwatisye ĩvinda ĩseo, kethya atongoi asu maitũ, asante. Ndikwenda kaa twĩkwatanw'e nĩ Kalonzo na Maanzo, mayamba kumanga mũtuse. Aha. Ehe. Ũsu yasya nengĩ, mũkatũkwatany'a ĩla mũkũumanga ũmwe wenyu. Honorable Benjamin Mulandi, ũyũ nĩ colleague wa Mheshimiwa Maluki. Wetwa Mheshimiwa Kivuti nake wetwa Mheshimiwa Kiluma, MCA wa ward ya Mũtonguni. kũya ti Kitui West pia. Yeah. Mheshimiwa aisye nũndũ mĩnaa ĩlĩ suo yamũie kwĩkĩa casual wear, tamakũnanĩe simũ. Mũkũlya mũkũnanĩe simũ. Mheshimiwa, nakwĩte namna gani bwana? Aya. Manzo atinda mathaũnĩ. Meshak David, Erastus nĩ ovaa Masii, mĩtambo ĩ sawa, ketheka kwa wholesale. Twaketheka. Anthony Musyoka, ngũlĩlye Manzo about nzama ya IEBC ĩvikĩte vaa, na Koki Muli nĩwesie kwosa ũla mwanya wa panel. Senior Counsel Francis nake asya, mwatinda ta atongoi nesa. Nĩtawa Francis Munyao kuma Muthesya Ward, Masinga. Ask Senator Manzo if Mount Kenya region plus Ukambani can win election and control both Senate and National Assembly, assuming voter turnout is 80%. Tell him not to fail to answer my question. So, Senator, note that. Na ĩndĩ nĩwate, ai kumbe nĩtũkokaa na notebook kwandĩkaa makũlyo. Ve mũsyaĩĩsya ũnandetisye mũno ĩkũlyo yake tũnolilwe nĩyo last Sunday. Na tũneena Bwana FM vaa na Mheshimiwa Kamene Kasimbi na Mheshimiwa wa Masii. Ndĩsĩ mũkokaa notebook, mũka note. Josephat Kale easya, ngethesye Paul mũno, na wĩmwĩa aendee na wĩa mũseo. Mike Kaleli, Mister Erastus nĩ kũmbĩnĩ nthĩnĩ, tuned kuma vaa Juja, tũsongete ĩmwe, ngũlĩlye Senator Maanzo, kĩwanza vaaya AU, kĩkoma na Raila ailumya down. Asyoka kũka kũtũvalaany'a ĩngĩ. Avalũka, asonge Shags. Mbembei, he abandoned us when we needed him most kama Wakenya. Sasa nĩkũlya syo, ũsu akũlĩtye ĩ, we Raila akavalũka, oka ĩngĩ kũtũlongany'a mbaĩ ya Mũkamba. Mbaĩ ya Mũkamba ĩwetete Kalonzo. Oka ĩngĩ Kalonzo akasya kwa mara ya nne, nasema Raila tosha. Haya. Ena argument nzeo mũndũ wĩ Mike Kaleli. Nĩkũlya syo. John Nyaga, mtumishi. Niko on mpaka mmalize. Asante. Mũtukũ Katike. Yasya vamwe vamwe o vaa Thika, o thitha, thitha mwingĩ. Filipo, etwa Filipo wa Baya, tuned from Changamwe. Erastus, mantha inbox, nĩna maũndũ ngwenda tũneene. Aya, nũo manthe ĩndĩ. Aya, nĩ manthe ĩndĩ, nĩngwĩsa ũsũngĩa. Twĩ ĩmwe watching from Mombasa Port, ũsu etwa Anthony Mwicha, andũ ma Mombasa vaa nĩmaatĩanĩa, Joseph Njomo, nake ngalĩko sya Mombasa, Kĩseveni, twĩ ĩmwe kuma Mwahedza, asu nĩ andũ ma Masakũ, Mwema, Chris Mwema, Nicodemus Manzi Kĩsawe, asya watching live from Qatar. Asanti, Frederick Mwanzi, avaa Kitengela live, Erastus kethĩa atongoi asu, na ngelesya Maanzo mũno na Mũinde nĩmo tũkũnaa syĩndũ ũndũ ũmwe. Erastus nĩ ovaa Kitui Lwayata kĩũsianĩ mũvaka mwiso, Mũlwa Mũlwa. Ĩndĩ ũmũnthĩ mũtenda ũkũlya makũlyo kana mawoni ĩndĩ. Watching live from Rwanda, but nĩenda kũkũlya kĩndũ kĩmwe Nzomo, vala nthĩ ĩno ĩvikĩte, ndwaĩle nĩ kũeta mũndũ wa UDA vau nĩwavalũka mwa. Ũvũngũ ĩkũmbĩnĩ nĩ ya kĩla mũndũ. No nginya tũkoka vaa tũkaumya mawoni kĩla mũndũ na mawoni a make. Paul Kĩsiangaze, Akamba twĩthaa twĩ kĩmwe, but Raila nĩwe ũtũkimĩthasya ĩkuthu. Ũtũkimĩthasya ĩkuthu. Na esio tũtia mataanĩ. Ũsu nĩ mũndũ wa kelĩ aineenea impact ya Raila na Raila ũndũ wĩthĩĩtwe ayĩka mũno kwa mbaĩ ya Mũkamba. Erastus, ngelesya atongoi asu kwa woni wakwa, Mũkamba nũkwatene, ateo ndongoi imwe sya Ũkamba nĩsyo syendaa kũete mwanĩko. Makũlyo makwa nĩ kwa Senator. Number one, why are they not pushing for the constitution of IEBC? Will the next IEBC have enough time to conduct by-elections and coming general elections? Number two, the fight between Senate and National Assembly. Does the Senate has powers to summon cabinet secretaries and other senior government officials? How will they solve any dispute in the party? For example, Makau has declared to vie for governorship in Machakos County come 2027. If Makau or Wavinya Ndeti fades in the nomination, what next will it be for either of them? Aya. Asu makũlyo ma seneta, nĩkwatĩ nĩwĩsa ũlilikana asu ũsũngĩe. Miriam Makeba Mutua, Erastus, ngethi mbingĩ kwa atongoi asu ĩkũmbĩnĩ. Kama kawaida, eka nasye nĩ na ũtanu kwona SKM aitembea Kenya beyond Ukambani. Yu ayĩtambũlĩsya. All the best to the Kamba community. Evelyn Katindi Evelyn, niko ndani ya Ĩkũmbĩ ya Siasa nikiwa na my mom in love, Ovamu wa Machakos. Tũkethesye atongoi asu mũno. Eras, nĩvo ta kawaida, nose Musa kwa Kizito Musyoka, Elijah Arap Maluki, asya, oh, eĩte Mheshimiwa Mulandi nũkũmũmantha. Meshack Mwanzia Mutiso, God forbid, nũseo ambĩa na God forbid, Kalonzo kwa bahati mbaya, twasye ndevo, nani anaweza kuwa kama king? Okay. Kũlĩtye nũtonya the kingpin, eh? Na ĩndĩ akasya mũndũ ũngĩ vaa twa John amwĩte, we, kana na ngũĩ ĩsu. Ndisoma ũtũmani w'onthe ũndũ andĩkĩte. Kevin Kamba, Eras nĩ Kelvin, ngethesye Maanzo na wĩ Mwĩai, matetheanĩsye Akamba kĩla mũndũ ose kula, nĩ ĩvinda ya Kalonzo kwosa ũsumbĩ. Nĩ Kelvin Cheu kuma Kitui. Steve Ngene, Erastus, kethĩa atongoi asu, woni wakwa kwa vala vavikiwe yu nyie ta Mũkamba, ndyakũnĩa Mheshimiwa Kalonzo kura o na ĩmwe kwa itumi syakwa na masavu, nũndũ ndyendaa ũkũna kura ya kũvalũka, lakini vala vavikiwe yu Mheshimiwa Kalonzo ena ĩvuso ĩseo na kethwa Mheshimiwa Maanzo, oh. Na kethwa Mheshimiwa Maanzo vaya yĩikoni, o na kethwa Mheshimiwa Maanzo vaya yĩikoni nĩmeyũmbanĩtye nesa, they might win, eh? Okay. Maanzo nĩwĩsĩ atwaie vaya yĩikoni ethĩaa vo. So, twĩka vau maikoni, ketha nĩmwĩyũmbanĩtye nesa, maũndũ metha me sawa sawa. Na maũtũmani makwa mathi vene. Aya, nĩmooka. Manambovotea. Aya, Mheshimiwa Mulandi nĩwesa kũka na woni asya nĩ locked ĩkũmbĩnĩ mbaĩ ya Mũkamba yu, ĩvinda nĩvikie tũnene na wasya ũmwe, twose ivande na kura, alafu 2027 tumĩle tũkũnĩe mũvĩsĩ kura sitũ syonthe. Ũsu nũla MCA wa vaya kwa Mũtongunĩ. Boni Sila yasya, since 1986 Kalonzo hajawahi fanyia watu wa Mwingi kitu, mna expect aongoze Kenya? Aha, Justus Mwendo Mutinda, vai Lovi tiunde, lakini 2027 Kalonzo tosha. Na okay, nĩtũsisya thĩna ũsu waweta vau. Ngethi sya atongoi asu Erastus nĩ ovaa Mlolongo, Kalonzo amanthe strategy ya ũkũna Ruto, ta housing levy, SHIF, SHA, na high tax on how we'll handle it if he takes the power. Amanthe strategy. Samson Musyoka, ekali aingĩ ma Kĩĩmanĩ na Gema measya ngũmbaũ yitũ Kalonzo Musyoka aũngamĩte na mũsumbĩ na mũnini wake ethwe aũngamĩte mũsumbĩ, mũnini wake ethwe Matiang'i, twose kula sya Gen Z, ũsindi twĩ naw'o. Okay. Onesimus Kinyili ovaa Kilili Mulenyu. Mulenyu. Ĩ ngalĩko ĩva ĩsu? Ĩ Makueni constituency. Mulenyu? Ĩ Mulenyu. Oh, kũu yĩ kwaku. Vala wethĩĩtwe wĩ MP myaka 10. Mulenyu. Wambĩa veta waku? Aya, e nthĩnĩ ĩkũmbĩnĩ nose mũsakwa wakwa. Ngethesye my senator Honorable Daniel Kitonga Maanzo. Vau kwa Mũtũa ve na ũkweli aki. Mboni Kyalo. Na by the way, nĩsĩ ũnene ũsu nĩ ndisisya maũtũmani vaa saa isu ũnena. Andũ aingĩ mayakweti kũkũlya makũlyo. Ai, ai, Mũtũa ti Mũkamba. Angĩ measya, kumbe Mũtũa ti Mũkamba. Nake ũngĩ etawa Jerry Speti asya, hata Kalonzo sio Mkamba, ni Mũtharaka. Vaa comment section, maũndũ ala mendaa vaĩ maingĩ mũno. Patrick Masila, Erastus, ngethesye atongoi asu. Kĩla ndonya ũtavya mbaĩ ya Mũkamba nĩ kana ngitĩ ya kĩvĩsĩ, ona yĩ ngũũ, yĩtawa Sipa. Let's stand with our own this time round. Ũsu nĩ Reverend Patrick Masila wa Kĩvaa Masinga. Asanti. Justus Mutale, nĩũkĩte kũsoma YouTube na ngwosa simũ ĩyũmbanie. Nzomo ngethesye atongoi asu, mbikĩa vau ndinesa kwona vitii ya Wiper kũmantha kĩvĩla. Maanzo nĩtũkweteele Taita weekend. Ndũkatũvalũkye. Wendete Taita weekend? Naendete Taita weekend ĩno. Ah, kũu si mũndũ wĩsĩ program yake. Ben Kitangata, yarasĩsĩkĩthĩsye seneta wakwa Maanzo mũno, na wĩmũkũlya, yo lelũ wa kuma Emali kũthi Ũkĩa ũla lelũ tiũ, kovaendie ata, na nĩw'o ũthũkie mwa nĩ o vaa Mũlolongo Royal Mabati kĩvalũanĩ twĩmũkwatĩtye live. Na ĩndĩ lelũ ũsu nĩwaneeneiwe mũno. Erastus Ngethi, Ngethi ũũ syaingĩva mũno. Silas Mwinzi wa Kasanga nĩemanthĩte vala vena mokũlyo yuyu. Pana weka kũumana. Sam Mwangangi, Erastus Ngethi atongoi asu twĩmwe kũmbĩnĩ Kalonzo aumaale ausũĩsye kĩkavũ nũndũ kĩĩma kya katĩ kyamũkwata nesa akalika direct. Nĩ Sam nĩ ngalĩko sya Vota. Erastus tafuta Gachagua, mlete studio. Oscar. Na ĩndĩ last Sunday, nĩ last Sunday kana last Sunday but one ĩndĩ. Station waendaa ĩndĩ. Interview yaũngamwa. Waenda yitũ yũngamwa. Benjamin Mwithi, mwatinda ata nesa? Somaliland, tũmũkwetye nesa. Kĩla ngũkũlya Akamba nĩ tũũngame na kũkwatana vamwe na ta Mũkamba na kũmũkwata mbau Kalonzo Musyoka Kenya oyu weethukĩĩsya mawasya ma Akenya maasya nĩ Kalonzo. Na ĩndĩ Benjamin Mwithi wĩ Somalia na ala angĩ me kũla kũngĩ mũtũsyaĩtye mwĩ Akamba. Inyũ mũkakũna kula. Nũndũ asu nĩ Akamba yu. Vaa twĩthaa na Akamba ingĩ methaa nza, na isu ikula. Na ĩndĩ nĩkwatĩ ve diaspora ĩmakũnaa kula tu. Kwoou ala mwĩ nza o nenyu. Kwĩsĩla embassy. Ĩĩ, nĩmwaĩle ũkũna kula. Tiw'o? Benjamin Mwithi. Ndũkasyae vaa tũkũne kula naku we mokũla. Maũtũmani atano nĩ kenda nĩthi YouTube. Nzioki Lua, Akamba yĩla tĩkamina kĩvũthya kya ũvĩ, nĩw'o tũkoona twĩ na ngwatanĩo nzeo na yosa ivĩla syonthe, o na mbaĩ ila ingĩ ikatũnenge ndaĩa, lakini ethĩwa kĩvũthya kya ũvũthany'a atongoi kwa atongoi, tũi vandũ tũendete. O yasya atongoi maendee na ũvũthany'a na kũvũthany'a, vai vandũ tũendete ta mbaĩ ya Mũkamba. Aya, Eras, we nĩnsomie ũtũmani waku, Kanisi Kyono ndanasoma ũtũmani wake. Jeremiah Mumo, Erastus na atongoi asu kethekai Maanzo wĩ vau, ũmbĩkaa nesa mũno, twĩ vamwe nginya mwĩso. Kalonzo nowe twĩsĩ nĩ Jeremiah Mumo kuma kũũya Kyatune, Kĩtui kya Ĩtheo. Ĩndĩ nĩ o vaa Orange House, Ongata Rongai. Asante. Aya, Erastus, for the time, maybe ndinaelewa Doctor Mwinde ĩũlũ wa ũneeni wa Mheshimiwa Mutua. I think that explanation of where he comes from is out of order. He should withdraw and apologize. Maybe. Akĩtoweta kĩla kyeethĩiwe. Njĩsile kana ve na anything kĩtonya, maybe mũsyaĩĩsya ũsu ew'a ateneanĩwa ngalĩkonĩ ĩsu. Maybe Mwinde ve nũkwĩsa ũthingĩlĩĩla kana nĩsĩ Mwinde nĩ wa Masakũ. Na kũu kwĩ kwitũ. Na ũu nĩkw'o kwoo. Wĩsĩ maũndũ elĩ atatũ ĩũlũ wake. Ndĩsilya no awete kĩndũ ũte na ũw'o wakyo vaa kĩsevenĩ. Tiw'o Mwinde? Nĩw'o. Frederick Maingo nĩwe wa mũthya, easya, "Niko hapa Mwingi. Kalonzo amanthe Mũthama, Kalũki na Kĩvũtha mambe kwova ũta ũmwe, na ĩndĩ mailika kĩla vandũ Kenya mose atongoi na ma mbaĩ ila ingĩ, akosa kĩvĩla 2027." Nĩmwĩw'a kĩla tũneenea ĩũlũ wa ngwatanĩo ya atongoi asu maitũ ma Ũkamba. Okay, nĩ saa 5:30. Nĩenda yu kũsisya maũtũmani ma YouTube o kwa mĩtũkĩ, kwa mĩtũkĩ, mĩtũkĩ, andũ ma simũ nĩnũkĩte na 2 3 9 1 5. Ndinasoma onthe Facebook nũndũ wa masaa, nenda wĩsĩthĩa nĩ twasoma soma like three quarter, nĩkenda wĩsĩthĩa nĩtwasonga ĩmwe kwa ĩmwe. Asante sana andũ ma YouTube ala mwendee na ũsyaĩĩsya ngalĩko ya mũtandao wa YouTube. Twambie na Alicia. Nĩwasya ti ũla Alicia ũmwe. Erastus, tell Maanzo that the assumption that the 250K votes given to Ruto from Ukambani are Kamba votes is wrong, because not all voters in Ukambani are Kamba. Actually, many of 200 and votes, 200K voters ni GEMA. Okay. Possible. Mũteti Mwakili easya 2027 twĩ vau kwa Kalonzo. No mpaka ose ũsumbĩ. Joshua Mutua, let's be honest. Okay. Not all Kikuyus voted for Uhuru, some voted for Raila. Mwende, you work for Kenya School of Government. That's why you are pro-government. Brother Meshack Mwanzia, uliza Maanzo uhusiano wa Kalonzo na Mutua unakaaje? Kalonzo kwa bahati mbaya akaiwe. Asu nĩnzomie, ũsu Willy Olonge nasoma kũya, ndio nĩndĩ kũsyokelela. Ezron Kinyili, na huku Bungoma County, Mũtongoi TV, tũsisye signal Bungoma. We. Nona tũkatesya ĩ Bungoma. Online. Yo signal ĩno ndio mũvitha yĩvikaa Bungoma. Makembe online. Ase signal. Online. Online, yes, sawa. Maybe yake nĩ nakwata. Lakini Zuku twĩ countrywide, eh? Si YouTube inaingia. YouTube nĩ kĩla vandũ. Ase signal ya TV. TV-nĩ. Bungoma. Yeah. Asante. Ĩtũsisya kana Nzuku maybe nĩ ĩna ĩkaishu ngalĩkonĩ ĩsu. Mũthui Daniel, Honorable Maanzo, tavya Kalonzo ĩ, ĩvĩndĩ nĩyo yĩ ndũũ. Eh? Nĩ, oh, ĩvinda nĩyo yĩ, akĩandĩkĩte ĩvĩndĩ. Nduu nĩĩlĩlĩkile, akũnĩe vau. Bora ndakakwatane na Raila, avalũka AU, mũndũũme nĩ kwĩyamini. Na ona. Okay, sawa. Ũtũmani wa wĩ wavika oyo. Nĩneetĩkĩla. David Mutita, Erastus kethĩa atongoi asu, na wĩmatavya ĩ, kyathĩ nĩkĩĩe nzaũ yu. Akenya ala mate ma KKK measya no Soja Buffalo. Man Steve-O, Mbondwiki. Jackson Mutuku. Erastus kũlya Mũinde, kula sya Kĩĩmanĩ East nĩ syana na syĩna ũito mwaũ na bado syonthe sikaathi vandũ vamwe? Okay. Dominic Ndanya, nyie woni wakwa nĩ kana Akamba ma kawaita nĩmaendee, nĩmendene, ĩndĩ atongoi nĩmo mew'anĩaa kĩwĩu, nũndũ last 2022 Ngilu, Mutua na Kĩvũtha nĩmo me ma mbee kũthi kwa Raila na mambĩĩa kũvũa Kalonzo. Okay. Richard Nyamu, Maanzo, let us talk about Kenyans and make sure that you have traveled all parts of Kenya. Tony Katz, Doctor Mwinde, tell Maanzo 4.6 million is the total population of all Kamba people. This include a day year old. Na akatheka mũno. Andĩkĩte a day year old. Yasya kana ka mwaka ũmwe. Emaanisha ũu. Moses Siengo, kwa sasa ni Kalonzo au viongozi wengine wakitegemea mirengo ingine watafuatwa na familia zao. Yasya atongoi ala angĩ Ũkambanĩ maema ũkwata Kalonzo kw'oko mo makakwatwa mbau nĩ mĩsyĩ yoo. We, Francis Mukala, women rep wa Murang'a aliongea wazi wako kwa nyuma ya Kalonzo. Huyo jamaa huwa wapi? Joseph Mugambi, Mount Kenya West can't support Kalonzo. They are very selfish. Alfred Mua Masai, Erastus, eka nĩtheke. Ai, ai Ũkambanĩ yu wĩĩtwa nĩ Ekũyũ ma Mount Kenya South. Twekane na mazinga, please. Ĩndĩ Senator Kĩĩo aneenie alũsinĩ ya Ndengwa Njiru, etha ndiũvĩtya ndeto isu. Aneenie alũsinĩ ya Ndengwa Njiru. Ũla nĩ lawyer wa Gachagua. Twekane na mazinga. Ĩtwa Ũkamba, ĩtwa Mount Kenya South. Thĩna wa Ũkamba nĩ Kalonzo na Wiper. Ũsetwa Eco Group Africa. Augustine Maluki, with that UDA party, show us how we as Kamba community has benefited. Jackson Mutuku, Erastus tavya MCA ũsu kana Akamba nĩ kana methĩwe me na ũũmwe, lazima wawe, eh? Lazima methe kyamanĩ kĩmwe, na nĩ Wiper. For example, watu wa Luo Nyanza wanakuanga na chama kimoja, ODM. Ndio maana wanakuanga strong. Okay. Kisman, nitapiga simu kwa namba gani? 0799870066. Na nĩ yĩva kĩonĩ, vaa YouTube. Bana nĩ mĩene, nĩ vaa. Osa vau ĩndĩ ũkũne simu. Mũndũ wĩ Kisman. James Mbiti. Hiyo tu ndio uliona? Yes, with achana nayo, twekane na hizi. Hizi twekane nazo. Albert Kakai, Erastus, nye kwanza nĩna woo mũno kwona andũ maikathĩa serikali nzelu. Ũyũ wa Kitui ũyũ. Andũ mowawa kĩla mũthenya na ala angĩ maikũmbwa. Kũkũmbwa nĩ abduction, eh? Na serikali ĩkũngama ĩkwasya ndĩtekaa andũ nyara. Ngai akĩte kũtethya Kenya. Albert Kakai, Albert Kakai umĩte Kitui ngalĩko yĩva? Nĩsĩ wa Kitui we. Vaa ve mwana vaa wĩna kĩthokoo mũno ĩkwĩtwa Status Quo. Kona ona ndewetete ĩsyĩtwa yake ũndũ etawa Status Quo, ĩndĩ andĩkĩte motũmani maingĩ vaa maina ithokoo. Nixon Musyoki, SKM is the best. Unfortunately, politics is about numbers. He needs more votes from other regions. Albert Kakai. Albert Kakai, ĩndĩ nĩwe nasoma kana ne? Ĩ, ũsu ndiasoma, ũsu tiw'o? Ĩ, ũsu nasoma we. Bernard Munuve, Akamba, yu twĩ vaa vaina ngũĩ, nĩtũkwatene. Nĩtũkwatane tũneene na wasya ũmwe na Kalonzo Musyoka natembee Kenya yonthe na nũkosa ũsumbĩ 2027. Mũvĩsĩ nowe ũkokoa Kenya. Nenda ũsoma maũtũmani atano, nose simũ, nĩ kana tũsyoke vaa ve atongoi matate kũsũngĩa amwe ma maũkũlyo menyu. Ĩkũmbĩ yĩ mwaki vyũ. Sikiza hii, sikiza hii. Mbũni kwa UDA, kura kwa Wiper Kalonzo. Asya kwa UDA twa wingwa kwĩ Mbũni. Ende kula tũkone kwa Kalonzo. Easyu. John Musia wa kelĩ, Jackson wa Erastus, ebu uliza huyo jamaa wa UDA kitu kimoja tu yenye Ruto amefanya Kenya tangu achaguliwe. Kitu moja tu amefanya Kenya. Mheshimiwa Maloki kũlya ũsu nũsũngĩa. Adams Molu FM and my senator has some good advice, but okay. Sami Mutisya, mimi hata Ruto asimame peke yake, siwezi mpa kura yangu, siwezi. Wa kana. Erastus kwa kũlya Maluki kana nĩwoona ũndũ kweethĩwa kũya Kakamega. O Ruto nĩwalusie ground kwa Kenya onthe. Wa mũthya, Raila round ĩĩ vaina vasi yake kuma kwa mbaĩ ya Akamba. Andũ yu nĩmamũmanyie Joseph Mwendwa. Ĩndĩ aspect ya Raila nĩyoka mũno, ngũlilikana kũsũngĩa kĩu. Asu nĩ amwe ma ene nthĩ. Ndinamina maũtũmani menyu, kwoou nĩenda kwamba osa simũ. Ve maũtũmani ngwona mũtũmĩte vaa, nĩngũkomasoma baadaye, ta mũndũ ũkwĩtwa Robert Wambua Sikuku, chairman wa KANU. Nenda osa simũ yu. Mũndũ wĩ director Madam Lois na Joseph, nenda mũmbũmbanĩsye speaker ĩsu nesa nĩ kenda nĩw'e ene nthĩ ala meũkũna simũ. Mheshimiwa Ndwiki, nũkĩte ũsoma ũtũmani waku pia, ĩndĩ kwa oyu nenda mbosa simũ. Twose simũ, twambĩe nao. Ava ĩka ĩngĩ pia ngũkosoma ũtũmani wake. Hello, Mũtongoi. Nixon. Hello? Vau ndiĩw'a mũndũ. Jose kanzĩsye wasya wĩ sawa? Ĩ, wasya wĩ sawa kũũ nthĩnĩ. Aya. Nenge simũ ya kelĩ. Simũ ya kelĩ nĩ yaũ? Simũ ya kelĩ. Okay, nĩeteele simũ ĩsu ĩ. Hello, Mũtongoi. Hello? Nĩneena naũ? Nĩkwĩw'a kwa vaasa mũno. Yes. Hello? Hello, Erastus. Ĩĩ, nĩngũkwĩw'a yu. Oi, ĩĩ, no ngwene vaa kĩyonĩ. Mwatinda ata? Nesa twĩiwe. Ĩĩ, nesa na, nĩtawa Benson Mwendo. Mwendo, umĩte ngalĩko yĩva? Hello? Ĩĩ, Mwendo. Ĩĩ. Emali? O vaa Makueni Mbooni. Aha. Ĩĩ, na yu kĩla ngũwetaa ndyasya ĩ. Ĩĩ, weta. Nĩasya ta nĩ Mũkamba, nĩtaĩlĩte tũkwatanĩe. Nũndũ serikali ĩno yakwa ĩtũtwaĩthĩtye naĩ. Mo ene nthĩ vaa nthĩ mayasya o vaitonyeka. Ĩĩ. Ĩ, kwanza mũsyĩ ũmwe tumĩte Lower Kambete, ĩyo wa thanthatũ, e mũndũ ũnaisye ĩ. Kwanza mũndũ ũla ũnũsya ũngama aineena vandũ anene serikali ĩno tondũ nũmĩsupport kwa vanene, nũndũ ko nĩvatongetwe naĩ. Lakini ti ũseo kwĩka ũu. Kwoou Akamba tũkwatanĩe nĩ kenda twĩke ate vamwe. Na yu ndavya MP ya ũsu nĩmwĩe ko, no mo atongoi mo matũvalaanasya. Ĩ, nũndũ mathi ngalĩko ĩya maikua vuasi amwe maitwaa ngalĩko ĩya ĩngĩ, ala angĩ maikua ũtukũ. Ĩmaanisha, ũtavĩtũkwa nĩ ĩvinda yĩ koti ivaati. Ĩĩ. Ũtavĩtwa nĩ ĩvinda yĩ koti ivaati, nũndũ yu koti ngalĩkonĩ ĩla ĩtonya, nũndũ serikali ĩtwaĩthĩtye andũ. Ĩĩ. Nĩkwĩw'a ũani ũsu nĩ kĩvĩndĩ kya mbee. Kĩvĩndĩ kya kelĩ vakeethwa vailyĩ ata? Ĩĩ. Ĩ, vakeethwa thĩna mũno. Kwoou tũkatavĩtany'e teka masaa mavĩta, twĩkala myaka 20 tũtekaa tũtakwata kĩvĩla kĩĩ. Asante. Ĩndĩ nĩ mwene o vaa, ĩndĩ na ĩvinda ĩtina nĩmwendee kũĩthya Akamba nesa nũndũ twĩkalĩte kĩng'ang'anĩ ĩvinda ĩasa. Nĩ mũvea mũno, tũendee na ũmaĩthya vyũ vinyanĩ wa Yeova. Ĩ, ĩ, mwa, ũndũ no ũsu at least eke kũmwa mwaita ke MP ya ũsu Akamba mayumwa syonthe vamwe namo. Ĩ, na vamwe na Mũtũa, Mũtũa ndatonya kũete andũ nũndũ we ngalĩko ya ĩ kyama no ta kĩenda ũmelw'a kĩĩ kĩngĩ. Ndiweta nasye, ona ĩla ĩvinda kwaandamanawa maate, meiw'a ona mwailĩla masilia kyongo. No wĩa mana. Kwoou, ona mo, ene nthĩ vaa ground nĩmo mekũũmĩa. Kwoou atongoi nomo meũneena makevithaa katĩ ngalĩko ya, lakini nũvũngũ. Asante. Ĩĩ, nĩ mũvea. Aya. Na ĩndĩ ve kĩndũ aweta kana atongoi ala me silikalĩ, mũmwe ũngamie asya meũngama nĩmekwĩkwa na mayĩkwa. Ti ũseo. Kĩla mũndũ anewe mwanya wa kumya mawoni make. Atongoi onthe manewe mwanya wa kumya mawoni. Na ti ũseo kwĩka syĩndũ imwe. Nduuthĩ ti nzeo. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. Mwĩneena naũ? Nĩneena ta Mũkũũ Maũ kwa Mumo. Kwa Mumo? Kwa Mumo ngalĩko sya Kitui West, kũu kwa Mama Shambi. Ah, kwa Shambi, Mheshimiwa Nyenze. Karibu sana. Kana ndũkũtũma atongoi asu me kuma kyama kya Wiper. Ĩĩ, Mheshimiwa Manzo. Eka nĩmũtavye nĩmwĩla taĩ na MP wetawa Mwanzĩa wa Nyenze. Ĩtena ĩkĩ andũ ma kũnengane ivandĩ makoka maovisinĩ ma chief. Maka make sure kĩla mũndũ w'onthe nĩwosa kĩvandĩ. Nyie nĩmatavya nĩmeĩ. Ĩĩ. Makenda nesa kũmanya kaa yu kula nĩsyamba kwoswa, mambe kũsembany'a na kũu Ũkamba ĩkwĩthĩa amũika aingĩ me kũu mate na ivandĩ. Ĩĩ. Na mathi kũua syũthi kwosewa, mamba kwĩkũa yĩkakuwa ĩvinda vaasa iyĩsa kuma. Ĩĩ. Na yu twonaa MP ũsu witũ ĩtũkuĩe andũ asu akatwetea kũla ovisinĩ wa chief. Andũ makosea kula vu nĩkwĩthĩa nyie nĩ ũmwe ũla woseie kĩvandĩ vuvu. Na ndũngĩaa MP ũsu wakwa mũvea, o na e kũu ũtũinĩ waendie. Ĩĩ. Kũu nĩmatavya asu mevo nĩmekata, nĩmasisye kũu, na kĩla kĩngĩ ndikĩkondavye maana. Ĩĩ. Amanya Kalonzo, nĩw'aa Raila ayasya asyĩlĩ kĩsasi kĩmwe. Ĩĩ. Kalonzo asyĩlĩ kĩsasi kĩmwe na aema kũtũmĩa nesa vandũ vu ĩvolika mbanga. Yu nĩmambe kũsisya mambo mambĩtu ila syaĩ vinya syaetetangie kyamanĩ kya Wiper ta Mũtuli, ta Kĩvũtha, Mũsila. Mũsila, na mũndũ ũkwĩtwa Mũthama. Yes. Ambe ũneena namo nesa, nĩ kenda twambe kwĩtũngĩanĩa Ũkamba. Kalonzo witũ ayumaalũka kũu atia mame wavanga silikalĩ, ĩtatiwa kũu nĩkwetwa mũkitani Ũkamba ithi kũmantha kula kũũya kũu. Ĩĩ. Na ti mũteti no manthana na asu na mbaĩ isu ingĩ. Yes. Tayo Matiang'i, Matiang'i ũngĩ no wĩkĩte kyama kyake mũvuko. Yĩvinengelelye mũndũ ũkwĩtwa Natembeya ngalĩko ĩngĩ. Ĩĩ. Na ngalĩko ĩngĩ, eka ngũtavye kĩndũ naku endeea kũkĩsisya wĩkĩe nesa. We nũmanyie mũndũ wĩtawa Kasioko, Kasioko anameniwe na atongoi. Ĩĩ. Lakini crowd yakwa ĩta ya alũmati. Nũndũ tatata mũsisya kũũ ũkũneena weethĩa andũ makwa mew'ĩte mũyo vyũ. Na akekala imatatu nĩ akilĩki, nĩtatĩte kwĩsonea na tũkilĩki. Ĩĩ. Kũu ndiũtavya atongoi maitũ nĩmeenda nesa kĩndũ kĩtawa ngwatano. Yes. Kĩndũ kĩu nĩkyo tũkwenda kwamba ũmantha kũu titwĩka Ũkamba ũsu tũumaalũka. Na nyie Peter Manzo nĩmũtavye nesa nĩmwe atavya mũkũnga kuma kũu kwa mumo nĩmwĩe. Ĩĩ. Kalonzo atielye kĩsasi kĩmwe na akĩtũmĩe nesa. Nũndũ akĩtũmĩa naĩ, Akamba tũkwendeea kũũmĩĩa twĩ nza wa silikalĩ. Thank you. Na ndisyoka nĩmatavye matw'ĩka ĩla yĩngĩ tũkũka tũũngame. Ĩĩ, minĩĩa yu. Kwa mbaati tũkoka tũkatw'ĩka nĩtaasya. Twambaĩe kũlika silikalĩnĩ, tũkatava o kĩndũ kĩnini, na vatiele myaka ĩlĩ. Tũkũka twambe kumaalũka, mwa twatavya andũ maitũ ta Laila mwa. Mũikeke tũendeea kwĩthukĩĩsya mawoni ma atongoi asu. Nĩ mũvea mũno nũndũ wa woni waku. Ala angĩ. Kethany'a kwa mumo. Nĩmavĩtye nĩ andũ ngĩ MC yakwa nĩwe ũkuĩte yu etawa Honorable Kĩvuti. Oh, nĩ MC waku. Ũsu nĩ MC wakwa mwa. Akũnĩte syĩndũ ata? Akũnĩte syĩndũ. Akũnĩte syĩndũ nesa ĩ. Ku ground. Akw'e na Yesũ ĩ. We nĩwĩsĩ Yesũ, akw'e ona Yesũ nĩwaleetwe. Athũkũma o andũ amwe maleete, angĩ metĩkĩlĩte, lakini kusema ukweli yu, nũthũkũmĩte nĩkwĩthĩa nĩwĩsĩ wodi ya Kĩlĩtĩ aĩkwatanĩtye wodi ilĩ. Ĩ, kwa Mũtonga na Kĩthumũla. Kwa Mũtonga na Kĩthumũla, na vuku nĩ vandũ ve vinya mũno kwĩsa ũthũkũmwe nĩ mũtongoi kĩla andũ monthe mew'e ta athũkũme. Asanti, nou. Lakini kwa oyu nũthũkũmĩte nesa ĩ. Ĩĩ. Ithyĩ twĩ mwena endeea kwĩka ata na endeea na kwĩtũma mũtongoi ekalaa etũmĩte mpaka ndatĩka ya mũthya. Asante, tũmũkethye asante mũno. Nĩwaketheka. Aya, twose simũ ya katatũ. Na ũsu nĩ mũsyaĩĩsya wa kelĩ. Aineenea ngewa ya, ve kĩndũ aneenea kya vata mũno. Kya, yeah? Ivandĩ, ivandĩ. Yes. Na kũkũna kula. Ũmwe andũ aingĩ ũmũnthĩ measyo, ivandĩ. Hello, mũtongoi. Elastus. Nĩneena nao. Nĩneena Peter Mũmina Lũkeme Valinĩ. Aĩ ũ? Peter Mũmina Lũkeme Valinĩ. Kũũ nĩtwĩ na kavila syonthe. Oh, Lũkema. Ĩĩ, Lũkema vaa Valinĩ wosi wa Mũtwani. Karibu sana, Peter. Ĩĩ, ndikwasya ĩ. Kũũ kavila syonthe syĩ kũũ Akĩsii, Luya. Aha. Amba Luya ĩsyĩtwa ya mũndũ ĩ mũngĩ nde nza nde na andũ. Oh. Wamalwa. Aha, Wamalwa, with Eugene. Wamalwa ndendaa na andũ. Yo mambĩaa, titeka nĩ ũvarany'o kwĩthaa Kalonzo ĩ sawa. Namo Akĩsii maimbĩaa Matiang'i. Mũseo. Na no neew'a kĩndũ kyu mũinda aneena, na nĩw'o ngwasya ĩ. Ũndũ nyie ndikomaa kwĩ siasa mũindekeka nĩwe ũsyo ũkethĩa nĩwalika nthĩnĩ wa ũthei wa Kalonzo. Ĩĩ. Ũkũlya maũndũ twazingatie, nũndũ mũinde ũsu waineena nesa vyũ. Na nĩwene vaasa. Kethĩwa ndatũaa na kavila isu tondũ nyie ndũaa nasyo. Ĩĩ. Vaa mbakene na Luya na vaa ngalĩ mbakene na Masai. Mbakene na Kĩsii. Ĩĩ. Kwoou nĩneena kĩla, nũndũ nĩsyĩkalaa nthĩ tĩkaya ngewa atĩ inywe tei. Kwoou kĩndũ kyu mũsingatye mũindindi, na ĩla ĩngĩ no namatavisye malikany'a Matiang'i. Ĩĩ. Aya, mũndũ wa Malwa, akesa ũtw'ĩka yo running mate ya Kalonzo, Kalonzo ndendaa kula ngalĩ ĩsu ya Malũyanĩ. Ĩĩ. Nĩ asante. Thank you. Na ĩndĩ ĩngĩ nĩmeweta Matiang'i, na nalika ũmũnthĩ kĩũnĩ me kanisanĩ wa PCEA, wĩa umoja na Mheshimiwa Kalonzo. Kĩũnĩ nĩwasya Matiang'i yuko ndani, na Natembeya yuko ndani. Atalany'a andũ, atalany'a we, Wamalwa. Yani, asya asu monthe me timunĩ ya Kalonzo. Nĩnew'a aweta Matiang'i, na nĩnew'a aweta Natembeya. Maybe no maendee na kwĩvanga. Nengĩ maanza tũtyo wa confirm kana yĩ namba kwĩlĩlĩka. Maybe endee ona kwĩvanga nĩ kenda yĩlĩlĩke. Ikoni. Nenda simu ya kana, ya kana tuo? Ĩĩ, simu ya kana. Hello, mũtongoi. Hello, Jazzy. Ĩĩ. Ndiendaa ũtiwa nĩ kũmbĩ. Mawĩo wa Tito kuma Ngĩĩnĩ. Wĩkĩ nesa. Karibu sana. Nĩneew'a mũindi aneena kĩndũ. Ĩĩ. Naĩ nĩngũmũkwata kw'oko. Aha. Kĩĩ kya Gen Z nũndũ ndyaĩsoweta. Keka Kalonzo wĩkalaa nthĩ na Mũinde na andũ ala angĩ. Aha. Makaelea nũndũ andũ aa meesya ma mũika. Ĩĩ. Nũndũ meosanga kula. Na nũndũ kuma Kenya yonthe. Ĩĩ. Na measya maisyama, maitwaivu kana kyaũ. Ĩĩ. Ĩĩ, andũ asu makakwata Kalonzo kw'oko twĩmba twĩ mbee mũno. Kĩla kĩngĩ nĩ kĩvaa kĩĩmanĩ. Ĩĩ. Kĩikakĩkwatye mũno nũndũ kĩĩmanĩ o nakwa natatwa mbisya na ndĩsĩ mũindĩ kana no nĩũkwone kĩkaũngamya mũsumbĩ. Tũikalea kũũngamya mũndũ. Na ndimina ndyasya ko ũmanye kũi MP, kũi kyama kĩtawa Azimio yu. Na kũi kĩndũ kya ongi, kĩĩ kya Kenya Kwanza. Kũkenda syama mbingĩ. Na tũkakwatana kwĩ Kenya Kwanza ĩthele ĩthaũke kĩngĩ. Syama isu ndyasya nomination ii syĩkawa nĩsyo syũkaa kũaany'a Akamba. Akamba maĩlĩte ũmbana onthe. Tũkesa ĩthĩwa na nomination syoka nũndũ nĩtatonya ũka mũndũ akatw'ĩka nĩwe wavĩtĩthw'a. Na ove ũla ũkwendeka. Aĩ wĩsĩle mbũni nĩngwendeka, na nĩngwona nĩsyote vaasa mũno. Kalonzo amanya nza onthe ĩmakyo na ooka kyama kĩkũ. Mbola kula syake, kula syũka vala ve Kalonzo. Yes. O na enda mũndũ ena kyama kĩkũ. Asante. Na mbola tũkosa kĩvĩla kĩtaatĩĩa nzĩa ĩsu, lakini atw'ĩka twĩatĩĩa nomination na mayũka ũsoo mũndũ ũla wavĩta wĩa ti kwendeka nĩ ene nthĩ. Kau kakenda ke kathũku mũno. Kĩla kĩngĩ Kalonzo okya andũ ala meoneka mavwata Thomas kwoo. Nũndũ vaa ngwona tũithi na ũũ waĩ ngavana wa Kiambu. Waititu. Na Kieni. Vau ndiona tũikotetheka. Wĩasya asu nĩ failures. Na asu nĩ mafailure. Twaĩlĩte ũmantha andũ me strength ngalĩko ĩsu mũno tũwĩse ĩtethĩa Kamba ĩtĩkũĩkĩĩka tĩmu. Asante. Aya, ũsĩ mawĩa wa Tito, nĩenda simũ. Twose syana ata Lois? Twose. Aya nne. Twose ya katano. Hello, Mũtongoi. Aya, eka kwĩthukĩĩsya. Nĩwambĩkĩa TV. Aya, asu wenza vate kĩw'ũ. Wakũna simũ eka kwĩthukĩĩsya, eh? Endele simũ. Nĩsome maũtũmani ta atano na tũisonga mbee. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩnena nao. Yes. Yes. Ĩĩ, nĩnena nao. Ĩĩ, nĩnena na mũndũ mũka wĩtawa Wanza. Ngelesya Manzo. Wanza, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Manzo, ndwatũma. Manzo nĩ wa kwitũ. Mũtavye nĩ kĩla kĩveti kya kantokea. Nũkĩsĩ. Ĩĩ. Aya. Ĩĩ, nĩ kĩla kĩveti kya, nenda mũtavya atĩĩ. Ĩĩ, tũtavye. Ĩĩ, nĩtũkwenda ũkũna kula. Manthane na mwana mũinenge kula. Manthane na mwana mũinenge kĩvandĩ sya nĩ ivandĩ yu kwanza yu twenesiĩwa kana imũki. Kĩthũku. Ĩĩ. Imanthane na ivandĩ syose. Ĩĩ. Alafu nĩ Kalonzo ndĩ na vata nake mũno. Kwoou nĩtwaĩlĩte kũũngama nake tũmũsakũe. Ithyĩ Akamba tũmbane nĩ kenda twĩthwe nĩtweew'ana. Na tũimantha ala andũ maĩ vu siasanĩ mbeenĩ, eka asu maweta Kĩtũta, na ũsu maweta Mũthama. Ĩndĩ mamũsalukya mwĩthĩe nĩmamũvingũa metho. Ĩĩ, nĩ kenda one vaasa vyũ. Nĩtweteelete nũndũ kũũ nthĩ twĩ na thĩna, kũnyuva mbesa, mbesa isyaendie syosa isilĩte. Ĩndĩ na mbiasala na isyaĩie wĩa. Yu ona tũiteng'a mũiweta ũvoo wa mũndũ ũsu vau, nyie ndienda ũmũweta, nũndũ mbesa tũyĩ tũvikie andũ ma biasala, mbesa nĩ nthelu vyũ. Kuma mbesa syĩvikie andũ, yu nĩteng'a mũndũ ayasya atĩ no asyoke ĩtina ĩngĩ akũnĩe mũndũ ũsu kula ngatelemana. Ĩvinda tũisyoka tũthiva. Okay. Ĩĩ, kwoou nĩmũkwĩka nesa, asomethei Akamba. Asante. Ĩĩ, na nĩngĩ ilikalika kuku kavilanĩ ila ingĩ, yu alike ku Njaluonĩ isu, onetha ndekwona kwata, onetha nĩkũkĩa mũndũ ũsu ũngĩ ũsu me ndũũ. Alike Njaluonĩ, alike Ũlũyanĩ, alikalike. Ũtũmani nũkũvikĩa. Ngai nũkũmũtethya. Ĩĩ. Ĩĩ, ngethesia asu angĩ anene mũno, asu anene makwa. Manzo nĩ seneta wa kwitũ Makueni. Kera Nyakanzokea. Twĩthĩane Kanzokea. Nĩ Kanzokea nyamĩ ya ũvũi Ilovi. Oh, lakini kwa mũsyĩ Kanzokea. Ĩĩ, mũsyĩ Kanzokea. Asante. Nĩnĩtũmwanasya nake saa ingĩ, mũtethye mũno. Nĩ mũvea, nĩ mũvea. Nĩngethesia mũsee ũsu vu katikati nĩngwĩw'ene vaasa. Mwinde wake na kasa. Na ũsu ũngĩ nĩ asalukya sisi Akamba ici. No kwasalukya. Aya. Asante. Thank you, thank you so much. Aya. Vena simũ ĩngĩ vau yĩ tũtonya kwosa, ũla ĩkũnĩte ndakone ta twa yĩvo. Etha ndĩvo ndavye. Yĩvo. In one, two, three, kamata. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena naũ? Nĩwathi. Tuendelee. Asanti kwa ala mwakũna simũ. Kwoou mũyasya kana nĩnamũvingĩa, nĩnamũnenga ĩvinda ĩanĩu nesa, na ndambĩte ũnenge atongoi mwanya. Mesh Thanda KE easya Doctor Alfred Mutua did very well as Machakos governor and he has great interest with Kamba people. Mambo ya Dagoretti, achana nayo. Waho Steve, kũneena na wasya ũmwe, kũneena na wasya ũmwe ti kũatĩĩa Wiper. Ũsu easya kũneena na wasya ũmwe ti kũatĩĩa kyama kya Wiper. Ave ũtũmani noona paa kwĩsĩla YouTube wa mũndũ wĩ Qatar, easya atĩ, nĩ Eric watching from Qatar, kindly ask the senator if Azimio is still intact. Where is your SMS? Okay, okay. Ũtũmani ũsu ũnambombaĩa. O seconds, no manthe. Okay, nĩ woyu. If the Azimio is still intact, we also need them to be strong soldiers of Kalonzo and be able to respond to people like Caleb Amisi. Bethe Caleb Amisi matukwa ĩyo mekũya mathikonĩ ma ĩthe wa Kenneth Marende, sawa mwĩta Marende. Aisye Kalonzo vai kĩndũ maendeesye. No andũ motũa kũu maikũna kelele mana. Ndeto syake syakwatwa mbau nĩ Wycliffe Oparanya. Na asu na andũ ma baba. Nĩ wonany'o wĩva? Aya. Maũtũmani angĩ mavũthũ naĩtye ngũsoma wa mũtongoi wĩtawa Robert Wambua Sikuku. Ũũ nĩ mwene kĩvĩla wa kyama kya KANU ngalĩko sya Mwala. Easya Mũtiunde, ngethesya atongoi asu onthe, na ĩmatavya the next president is Kalonzo Musyoka. Let them not think that he is alone. Different formations of like-minded leaders will join in less than a year. In fact, we will have something similar to Nation Rainbow, Nation, NARC. National Rainbow Coalition by early 2027, and that's the group which will form the next government. Asante sana, Sikuku. Na ĩndĩ ve mũna ũngĩ vano wĩtawa Nixon wa TMD Isuzu Motors, nĩwamũkethya mũno, easya maũndũ maendee nesa, na nũkwenda ũtumwany'a na senator. So enda ũtumwany'a na senator, kũlya kana no nũkwate namba ya senator. Mwe nĩ mũndũ wa Isuzu, kwoou ngomanĩa kũya Masusunĩ. Aya. Ngethesya atongoi asu, siasa nivĩndũkie nthĩ yonthe. Kalonzo akasinda 2027. Akenya nĩmanoetw'e nĩ siasa sya ndeto ite meko, ona ti lazima anengane mbesa nũndũ endeka mana. Nĩkalaa mũlolongo na mbaĩ syonthe sya Kenya syĩ vaa, na onthe measya Kalonzo tosha. Ũsu nĩ MCA wa ward ya Mũlolongo, Syokĩmau ward, Mheshimiwa Daniel Mutinda Ndwiki. Easya ĩ, wekalaa Mũlolongo, na nĩwe Mũlolongo, by the way, mbaĩ syonthe, tiw'o? Nĩ saa 6 kamondele. Nenda tũmine. Tyo mwew'a, ũmũnthĩ nĩendaa ũsoma motũmani maingĩ ma Akamba nĩ kenda twĩthukĩĩsye mo Akamba mo ene measya ata ĩũlũ wa ngwatanĩo ya Mũkamba. Na nĩmwew'a, nĩmumya mawoni kĩvathũkany'o, nĩmakũlya makũlyo. Senator, ndĩsĩ wenda ndatĩka siana, ndatĩka 4 ti mbeanu sya kũsũngĩa makũlyo asu onthe, kana syathi mũno 5, 5, 5, nĩ kenda tũmine nũndũ asyaĩĩsya nĩmakũlya kũlya makũlyo o kauta na maumya mawoni. Senator, tata na vino. Eka nambĩĩsye vala vakũlw'a ĩũlũ wa Mũtuse, nasya kana naumisye statement nasya Mũtuse na Doctor Mulwa nĩ syana sya Makueni. Kwoou vai naĩ haja ya kũikũkitĩa namo Ilovi, na kĩla andũ aingĩ matesĩ kana Mũtuse nĩ mwana-a-ĩthe wa Kalonzo, kwoou nĩmesaa ũneena kĩ-mũsyĩ na kĩ-mbaĩ yoo. Na nasya kana ethwa ve andũ manaumanganie na Mũtuse, ti inye, ti Maanzo, na siasa syĩkalaa syoo na mĩtheano na mĩseano. Nũnoonie ũndũ Trump na siasa syoo sya America inaĩ na mĩseano. Ĩsu kĩu nĩ kawaida ka siasa. Nzyoke nasye kana kĩndũ nĩngwĩtĩkĩlana na kana ii sya kĩvandĩ nĩ mũimu mũno, na MP nĩũtetheesya mũno ĩũlũ wa wosani wa ivandĩ. Ta ũu Mheshimiwa Nyenza weekaa shabiki. Na nzyoka nasya kana nĩnew'a ve comment mbingĩ syĩ mbelekele, nasya kana nĩtwaĩlĩte, ve vandũ vatiele, nĩngwenda kwĩtĩkĩla kana o tũendee ve vandũ vatiele. Na nĩsyoka nasye andũ aa ma Gen Z, ona vaa ve ũmbano tũkĩte kwĩkĩa namo. Nĩwĩsĩ siasa ikũnawa na kyama. Na nĩmanendie kũandĩkĩthya kyama mũno, na silikalĩ ĩnamasiĩĩa. Kwoou nĩnĩsĩ nĩmaendee na kwĩvanga, nĩ ma mũika, nĩ oĩ, na nĩmekwenda kwosa ũtongoi wa Kenya, na mũno mũno aingĩ moo makanyuvwa ma MP, manyuvwa ma senator, na mainyuvwa ivĩla mbingĩ. Na vile vile nĩmatonya monthe namo makwete ũmantha mũndũ matonya kwĩkwatya na mũndũ matonya kũmũĩkĩĩa. Tooka ũsumbĩnĩ ĩũlũ wa Kĩĩmanĩ na Rigathi Gachagua, na timu ĩsu nĩweew'a kũndũ Rigathi Gachagua aneena wĩ na afuasi aingĩ. Kwoou eka sisya atongoi, sisya mwene nthĩ ena, nũ mwene nthĩ mũnũsye mũno na atongoi ala me vau. Na ena woo mũno namo na ndekwĩw'a maimũtethya. Nĩveekĩwa comment ya Mũsila, nĩngũlilikana Mũsila atũmbanie nyũmba, itũmbanie ithyonthe. Ĩĩ, tũkavinge lelũ, na kenda tũsukume silikalĩ. Na saa ingĩ ũvinzani nũtethasya syĩndũ syĩkĩke. Ũvinzani wauma wĩ mũvyũ mũno, na kĩu nĩkyo Mũsila waseũvisye ĩvinda yĩu. Nginya akũnwa tear gas, na ekw'a isasi, na kuma vau kwekalwa nthĩ, na lelũ waseũvw'a wavika vala ũvikĩte. Kwondũ wa ũu, kĩla ndonya ũkũlya Mũkamba nĩende na wĩkwatyo, na tũyĩka kĩla twaĩlĩte kwĩka. Kĩla mũndũ ena ũndũ wa kwĩka. O atongoi maitetheesya andũ kwosa ivandĩ, ala me kwaku mũsyĩ, na ala wĩsĩ me ũkuvĩnĩ, neena namo wĩthĩe nĩmamanya vata wa kĩvandĩ, maendee na kũsũsya kwa chief kwĩ tene, na nĩnakũlw'a ũvoo wa IEBC. Yes, yes. Saa ii kũina IEBC, na IEBC nĩ mũimũ mũno katika nthĩ, na nĩyaĩlĩte kũseũvw'a mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka, natie koti ĩendee na ndeto isu, kwamba ethĩwa kwĩ na maamuzi amwe me kotinĩ, na nĩmalea kwanĩwa nĩmekĩaa appeal, na nĩkwatya kĩndũ kya IEBC nĩ kĩndũ ũtongoi waĩlĩte ũkyosa kwa ũito mũnene. Nũndũ vate na IEBC, nũkwĩsĩ kwĩ ma MP yu matevo, na angĩ kweekĩwe by-election. Yeah, yeah. Na ilio sya mbunge isu ona ma MCA, ii mũndũ wa kĩlesha, syĩna CDF, syĩna mũndũ waĩlĩte ntha ineenea mavata moo mbunge, na kĩu nĩ kĩndũ kyaĩlĩte kũsiw'a na atongoi onthe. Na tũendee na ũkĩsukumĩa kĩkĩke mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Ve mũndũ wakũlya ĩ, na nĩ kenda nongelele na mũsyaĩĩsya ũũ, ngwona atũma ũtũmani ũno wake, Professor Nyox asya, as a career said, as a caller said, sorry, our undoing is in nominations. If Ukambani is to prosper, Wiper must use the goodwill to get good leaders for the Ukambani nation. Watching live, good job, Mũtongoi TV. Asante sana, mwalimu. Ũvoo wa nominations, thĩna ũmwe wĩthĩawa wa nomination nĩ kana inywe yu mwathi nomination, andũ angĩ nĩmatonya ũlikĩĩla makaete candidate eũka ũvalũka. Kwoou kyama nĩkyendaa ũsisya syĩndũ mbingĩ ĩũlũ wa nomination. Nĩngwĩtĩkĩla nomination nĩsyaĩlĩte ĩthwa syĩ free na fair, na kĩ-mĩao syaĩlĩte ĩkwa nĩ IEBC. Lakini yu i syama syonthe sya Kenya, o tondũ mũndũ ũwetie, nĩ sya ene. Tũinamba ũseũvya syama ũkethĩa nĩ institution ĩ kyama, na kyu nĩkyo tũwenda ũmantha. Kwondũ ũu, nomination yaĩlĩte ĩthwa yĩ free and fair, nũndũ vau nĩvo wosaa mũtongoi ũla mwaĩlu. Mini na ngewa ya Raila. Ala makũlasya ngewa ya Raila nĩyakũlw'a mũno. Asyoka ĩngĩ akoka kũthokoany'a kyũthĩ na aitũmĩa Mũkamba na ĩngĩ. Ithyĩ yu tũisyoka na ĩtina kũvikĩa vala tũvikĩte, na andũ aingĩ ma Gen Z nĩmatũmĩte message kwa kĩla mũsumbĩ wa Africa. Monanĩtye ũndũ Raila ũtaĩlĩte ũnyuvwa. Ona vala tũmwĩkwatĩsya nesa kwĩ African Union, e mũnyuve na ate mũnyuve, nũndũ nĩndindaa na andũ ma ODM. Raila Odinga akaũngama ta ũsumbĩ, lakini ithyĩ tũikaũngama nake, na nenda kwasya kana Vinya mwingĩ wa Raila ũla wĩthĩawa naw'o wĩthĩawa umĩte vala ve Kalonzo na Akamba. Kwoou yu Raila mainasya Akamba na ĩtha wetwa Azimio, nĩtĩsĩ nĩtĩende, nĩ nthelu. Na ĩtĩseũvya coalition ĩngĩ nzaũ yĩna mwaki, na yĩna ĩsyĩtwa ĩseo, na ĩsyĩtwa yĩna lũkwata, na yĩ andũ onthe, Matiang'i e kyama kyake. Andũ ma kĩĩmanĩ meũseũvya kyama kĩngĩ na meona syama ingĩ. Okay. Na kwondũ ũu nĩtũmantha coalition ndũmu mũno, lakini nĩngwĩtĩkĩla no mpaka vethwe na engagement. Senator, yes. No mpaka vethwe na engagement na Gen Z na andũ ma Kenya wĩthĩe nĩtũũlikana namo. Ũkethĩwa vinya nũkwĩw'ĩka. Vau ve vandũ vatiele, lakini nĩtũendee na kwĩvanga. Wamalwa ndũtonya ũdismiss Wamalwa. Nũndũ yu kĩla kĩendeeaa, valũa siaanĩkanĩte kũndũ kwingĩ. Wamalwa e ayũmbe aingĩ mũno me mbunge na kyama kyake. O kya DAP. Kya DAP. E ayũmbe atatũ kana thanthatũ. Thanthatũ. Na nengĩ onake Wetangula tiwe, vai mũndũ ũyũ ona ũmwe wĩna ayũmbe aingĩ na mangavana kwĩ Wamalwa. Na Wamalwa e ngavana. Ĩĩ, na ngavana, na Natembeya nĩ ngavana wake. Kwoou asisya Mbukusu nũndũ nĩyo nene, wĩthĩa vau makwete ũlimana Wetangula, okay, na Wamalwa. Kwoou Wamalwa ndũmwĩkya ĩtheka vyũ, lakini nengĩ yu kĩla region ya Luhyaland tĩkamanthaa mũndũ ũla tũtonya. Kwĩ mwende ĩvanga. Tũendee na kwĩvanga. Asante. Mheshimiwa Maluki. Ndanasye, nenda ũtũngĩa Akamba mũvea ala manengane mawoni moo. Ndavya kĩĩ Akamba kĩĩ restless. Ũketha nũkaa vaa nĩketha nĩkakũnwe kura kwa Mũtong'a Kĩthumula ward. Ũka kwambĩa kwakwĩa andũ Kalonzo nĩ mũseo, Kalonzo nũkũtw'ĩka president akũnwe 99%. Na akavĩta zitambĩtwe kũnwa. Nakwa nĩneena kĩlo ĩla ĩtwa reality. Reality nalĩ, Kalonzo akekya president no akũnwe kura na Akamba. Akamba no matw'ĩkĩthye Kalonzo president. Aiee, emũtw'ĩkĩthya president. Atonya ũtw'ĩkĩthw'a nao, atonya ũtw'ĩkĩthw'a nĩ kura ĩngĩ syumĩte outside Ũkambanĩ. Ũkambanĩ nĩ stronghold yake. Na nĩwe mũtongoi wa Akamba at the moment. Nĩw'a mũndũ asya ĩ, tũikwatana nĩ kenda tũlike Wiper. Yes. Ĩla tũtũmĩa kĩu, ĩ ngwatano ĩkesa kwachivĩka. Ĩla ve na meeting yatw'ĩka tũkĩtwanĩsya Kamba Unity, na twana lazima tũke twĩkĩte ngũa sya blue na red sya kyama kya Wiper. Ala mekĩaa uniform ila ingĩ maketha me afraid kũka meeting ĩsu. Na ĩla ve meeting ĩketha kwĩtwa ya atongoi ma Kamba, yĩtwa andũ tũtekwasya, tũteũlasimĩthya atongoi, nĩ lazima tũlike katika this direction. Raila kwĩtya kĩvĩla kya AU na kũvalũka. Raila etya kĩvĩla kya AU na ĩvalũka, it is advantage kwa team ya Azimio. Nũndũ nenda kũdisagree na kĩla Senator Manzo waweta respectively, nasye Raila ndethĩaa na vinya mwingĩ mũno kuma vala wĩ Kalonzo. 7,000 ĩla Raila waendie kwĩtya kĩvĩla kya president, na nĩwasindie Kibaki. Ateo Kibaki nĩwa sya mũno nĩ kenda atũsyo tu. Raila ena kura mbingĩ mũno. Na Akamba to the man, to the last man, makũnĩe Kalonzo Musyoka nũndũ aĩ levene. Kũu nĩ maanisha ata? Ĩla tũkwasya tũmanthe Matiang'i. Yes, Matiang'i nĩ sawasawa. No team up na Kalonzo. Lakini ĩla Matiang'i mwene, ti kĩoni akasya Matiang'i twĩ nake. Na Matiang'i tũmwona aineena. Matiang'i kũtwĩkie kyu. I mean, kũtwĩkie ĩsanamu kana iimu, aendane na vera meũmũneenea. Ndakwatiwe. Manzo. Sorry. Issue ĩno ya Irene Natembeya, ve kĩndũ ngwenda tũ avoid. Kwanza Natembeya. Natembeya nĩ governor elected na kyama kya New Ford Kenya. DAP. I mean DAPK. Kĩla kĩtongoeswe nĩ Eugene Wamalwa. Nũndũ ala twĩ na Wamalwa, twĩ na Natembeya, nũndũ mana kwasya nĩ, twĩ na Kalonzo, na twĩ na Manzo. Twĩ na Manzo, twĩ na Mutula, twĩ na Wavinya, o monthe me kyama kĩva, me kyama kĩmwe. Tũmanthai. Natembeya no aete the Bukusu vote block kũla kwĩ Kalonzo. Tũkekũlya ĩ, ĩthe nũkaete, what will be the fate ya Moses Wetangula? Ũkasisya ũndũ kũrĩ na kũmya 2022, Bungoma County, vala Wetangula umĩte, 63% makũnĩe President William Ruto. Nũndũ wa kyaũ? nũndũ wa Wetangula nĩmamwĩthukĩĩsya. Na Wetangula in terms of Bukusu politics nĩwe ũkũsemba. Ii sya vaa Trans Nzoia, Trans Nzoia na Bungoma nĩ populous. Ala populous community ya Western methĩaa na Bukusu. Okay. Nĩnamina kũmina yu nasya lĩ, nye, ũketha ninye Maanzo, na nĩngwenda Kalonzo atw'ĩke president, na Maanzo ũla ũngĩ, kĩla me kyama kya Wiper, maĩle wasya, all is well, tũikwenda atongoi aa masakũe, twenda mwene nthĩ nũkwĩtĩkĩla Kalonzo atĩ na atongoi aa asakũe, ĩthĩa nĩ Central Kenya, Nyanza, Mombasa, na kũla kũngĩ. Convince colleague senator waku wa vandũ ĩ, ta Nyamira, wa vandũ ta Kisii. Mwĩe ambĩĩe ũmwonethya kana Kalonzo ĩ mũseo. Before Kalonzo ethĩwe kũmũ-approach, wĩthĩe no ambĩĩe ũmũ-approach. Nĩ kenda from there, ona ethĩa mũndũ ndaka-re-electwa, eona ala andũ mamwĩthukĩĩsya, na wĩ incumbent, wĩthĩaa wona some powers. Nĩ kenda wĩthĩe tũtethya mbaĩ, tũkasya, twenda presidency, twĩ na support ya kuma region A, B, C, D, twĩ na facts. Nũndũ ũyũ, unless now nenda kũmina. Yes. Nũndũ twĩ anasiasa. Ĩthĩa ndwĩsa ũ deal na statistics, we are doomed to fail. Kwasya, mo ene meke ĩla yo ĩtawa opinion polls. Invest katika statistics. Mwĩke your own opinion polls, ĩtakũtangazwa kũya TV-nĩ. Mwasye, tũkwate Nyanza, we are getting 10%, we are getting 5%. No, tũtonya kwĩka kyaũ nĩ kenda tũka improve that percentage. Alright. Isu nĩ kwĩthĩa twĩtethya andũ atu. Finally, kaa kewetetwe nĩ mtaalamu ka about population. I mean, registered voters, potential registered voters. Nye mwene, nase deal with figures. Isu ya 2019, yasya Akamba me 4.6. Twĩ namba 5, not number 4. Initially, twethĩaa twĩ maingĩ, lakini the Luos moka matu overtake. Me namba 4, ithe twĩ namba 5. Now, twanengetwe 4.6. Ndwĩsombea 4.6, monthe maĩle kwĩthĩa me akũni ma kura. Makapũsila percentage. No twĩthĩe twĩ na figure ĩ relatively above 2 million to 2.5, but we are not at 4.5. Na tũkaandĩkĩthya kĩla mũndũ onthe, twĩthĩa tũkĩta kwĩkenga. Now, tũmanthe new friends, tũkĩsa ũ reason ta Akamba, kwĩthĩa twĩsĩ na 2.5 million, twĩmanthĩe kũla kũngĩ. Haya. Thank you. Okay, thank you. Mwinde. Nĩ asanti, na nĩasya nĩambĩa navu kwa Mheshimiwa Raila. Nĩnaĩtye vaa mala maingĩ twasisya trend, vala twĩtaa ũndũ wĩthĩĩtwe ayĩka maũndũ make. Mheshimiwa Raila ndaĩsa ĩtha e loyal kwa akũni ma kula make. Supporters make nĩmamũkũnĩaa kula. Na ĩla wookie kũũ na akwatana na Mheshimiwa Kalonzo, mbaĩ ya Mũkamba nĩyamũtw'ĩkie. Lakini wasisya, twamina ũmũsupport, aendaa vala ũkũtetheka. Ti vala akũni ma kula make meũtetheka. Wasisya mwaka wa 2017, ĩla waendie handshake, nĩasyo na seneta mayeesĩ, mesie kũmwona Harambee House. Na kĩla mũndũ ambĩsye kũsemba amanthĩte ĩkwatĩla va. Ĩla waendie kwa Mheshimiwa Ruto, atie kĩla mũndũ mataanĩ. Na tũsisya kĩla waendee na ũpush, aendee na ũsukumĩa kũkwata kĩvĩla kyake na kũtetheka. Kwoou nĩasya nĩ injustice nene mũno kwa mbaĩ ya Mũkamba. Kwĩthĩwa mamũkũnĩĩte kula na mamũsapotĩte myaka mingĩ na kũmata. Ũu akĩtaa ũtandũ na ivaitĩka. Alea ũkwata kĩvĩla kya AU nũkũthokoany'a ũkũni wa kula. Na asa mũno victim ũla ũkĩthĩa mũnene mũno nũkwĩthĩwa e Mheshimiwa Kalonzo. Na ti ũndũ wĩ vinya kwona aitw'ĩka vice president wa Ruto nĩ kenda mosa kĩvĩla. Kwoou we aendaa vala ũkũtetheka. Okay. Na vala ũkona atetheka, nĩvo ũkathi. Kwoou katika planning ya Wiper, kethai mwĩkaa strategy, mwaĩlĩte kũkũna ila twĩtaa scenarios. Na mũimanya scenarios ii itonya kũplay ata, nĩ kenda wĩthĩe kĩla mũkũadopt nĩ kĩndũ proof straight kyenyu. Ala angĩ mekũweta nĩ withdraw statement ila ndi withdraw. Naisye ve kwĩthĩwa nĩ na ĩsyĩtwa ya Mũkamba, lakini ve kwĩthwa nĩ socialite ta Mũkamba. Kwĩthĩwa nĩ socialite Mũkamba nĩ kũ-identify na kĩthĩo na mĩtuo, na kwĩthĩwa ndiũngama na mbaĩ. Ndũtonya kwĩthĩwa wĩ mũtongoi Masakũ na myaka 10 ndwaakoma Masakũ. Nĩwe mũtongoi wa Masakũ. Kũu ĩmini socially ndwĩ connected. Na myaka 2 nĩyathela, myaka 2 na nusu, myei 25. E minister TC okĩte kuma na myaka. Kela waetete mboya vaa, nĩla manokĩte kũkumya Gachagua. Kũu andũ ala makũnaa kula, saa ingĩ ĩla tũkwasya theũmei atongoi menyu. Kĩu kyo twĩthaa ĩla twĩtaa background intelligence. Tũkamanya mũndũ ũũ tũimũkũnĩa kula we nũkũ-identify na mathĩna maitũ. Kwĩtha wĩ socially, kĩla twasyaa kwĩtha wĩ socially, nĩ kwĩthĩwa ũielewa nĩ mathĩna ma andũ aa, kũlikana namo, kwĩthĩwa ũi-identify namo, na ũyĩthĩa nũmatetea na nũ-represent interest syoo. Andũ onthe ala makũnĩawa kula, makũnĩawa maka-represent interest sya mwene nthĩ. Kwoou ethĩwa ndwĩ socially culturalized na andũ asu, ndũtonya ũ-represent interest syoo nesa. Okay. Kĩla kĩngĩ ngũweta, na kĩĩ nĩ kwa senator, na ĩwew'a wakũni ma kula ũndũ, na ene nthĩ ũndũ mekwasya. Ĩla na ĩngĩ na nĩwetete vaa mala maingĩ. Ĩla mũkwĩtya kula na mũkũi kũu kwa mbaĩ ingĩ, mũkeĩa andũ ata? Ĩla nĩsisye trend ila syonthe nĩsisye, kũla mwendie kw'onthe, ona mwaenda Kĩĩmanĩ, mwaenda Western, mwaenda wapi, mwĩkĩta kwĩ andũ syana nĩ nthũku. So what? Mwĩtũnenga alternative nĩ kyaũ? Vai mũndũ nesa kũũngama akasya ĩ, SHA nĩ nthũku, kũitwaleana na SHA ya kyaũ ya Mheshimiwa Ruto. Kĩĩ nĩkyo tũkwĩka twosa power. Mainesa ũtũtavya kana makaumya 2.75%. Mainesa kwasya maka scrap. Mainesa kwasya maka withdraw housing levy. Yu ketha ninye ngwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ Kenya, oyu nĩũngamĩte vaa. Nĩtha ndiathana syĩndũ ithi, ngasya, namina kũlika vaaya, housing levy nĩngũmĩ scrap. Nũndũ kĩu nĩ kĩndũ ene nthĩ maleete. Naĩte kwĩtha ndiasya, namina kũlika vaaya, SHA nĩngũmĩ withdraw 2.7%, na ndi andũ nĩmanenga kyaũ. Kũu nĩndonya kwasya yu nalika ngaenda nĩete cap ya kyaũ, nĩtũnge either vala tũnaĩ 1700, na ndi streamline kyaũ system. Nĩkenda mbesa ivikie nthĩ. Wendee kwĩthĩa itavya andũ ala ma biashara. Makwete kuya na wĩw'a na biashara wa mayasya, vai mbesa ikwenda kũ circulate. Wendee wĩthwa yĩ andũ ĩ, nĩnengane tax policy syĩva sya mũndũ wa biashara. Ĩla Trump ũkũũngama na ngĩkĩ ikyo kĩpitithya Trump. Wasisya economics ya US, ũndũ makũnie kula, Biden no create employment ĩnaĩ 12%. No create, mĩsala nĩ nambatie actually na 19%. Lakini ngalama ya lĩu, matumbĩ manambatĩte na 33%. Petrol kambata na 25. Ũkethĩa yu tu wĩla tũla makwataa na mũsala mongelilwe, wasyoka waiwa nĩ ĩla twĩta cost of living, kana ngalama ya mĩkalĩle. Na kyu kyu kyumisye Trump. Vai kĩndũ kĩngĩ. Na Biden aneie business andũ ma biashara, nĩkyo ni Elon Musk emũsupport mũno. Namina kũlika vaya, nĩngũtila corporate tax. Nĩngũtila koti ila kambuni ĩvaa. Nũndũ nĩenda mũandĩke andũ, nĩenda mu expand operations syenyu. Kũu wasisya katika message ya Wiper. Vai kĩndũ manesa ya andũ. Makete kwĩ andũ ĩ, tutatoa Ruto. Atakuwa one term. So what? Atakuwa one term aje? Sasa wasisya andũ ala milioni 3.1 ala aandĩke. Meenda kũtavw'a ngewa ya housing levy. Wĩka ata? Nũkumya kaa wĩ wa housing levy? SHA, nũkumya. Andũ ala makw'ĩĩwe na andũ moo nũndũ maitonya ũkwata health care. Nũndũ SHA ndĩũthũkũma. Andũ asu mwĩmatavye kyaũ? Nũndũ ndũtonya kwambĩĩsya kwĩ andũ, Ruto ni mbaya, Ruto anatoka, Ruto ana nini. Twaũnenga kula wĩka ata? Ĩsu nĩyo message ĩla missing. Okay. Kwa andũ ama Gen Z, mwinesa ũmea ĩ, twalika, ĩno nĩyo agenda yenyu, yitũ. Nĩ kenda tũmũnenga mawĩa, tũ support biashara syenyu. Kwoou, ĩla mwĩsa ũlika vaa ikonĩ, ndei mwĩte andũ mate kũthaitha mũtongoi wenyu. Mũndũ ũtonya mũnenga plan ya economics na syĩndũ ila iũkũnea mwene nthĩ. Message simple. Point itatũ, inya, itano. Ũkethĩa wongama kĩla vandũ wongama wesya, kĩ ngeeka, kĩ ngeeka, kĩ ngeeka. Mheshimiwa Ruto akũniwe kula loei andũ. Naia Mbivilia nthĩ, ona kau wa makengaa. Lakini naia Mbivilia nthĩ. mũtu ũkatheea. Kĩu nĩkyo andũ mamũkũnĩie kula. Asya, namina kwia Mbivilia nthĩ, ngeeka. Namina kwia Mbivilia nthĩ, ngeeka. Eeie majaji, namina kwia Mbivilia nthĩ, ala mwalĩtwe, ngama-appoint. Nĩwama-appointie. Kwoou message ĩsu simple, na point ĩmwe, ilĩ, itatũ, inya, itano. Isu nĩsikwenda mũmanthe nĩ syĩva. Okay. Na mũitee andũ. Thank you. Na ĩndĩ nende tũmine, nende mũnenge mwanya mũnene ndeto syenyu sya mũthya. Peter Ngao yasya, huyo jamaa amekaa next to Maanzo, anajua siasa sana, ni mchambuzi mzuri. Ũsu nĩ Peter Ngao. Nake David Njoroge. Njoroge, woro waku. Wanzomo, I like your professionalism. Ambia Kalonzo atafute Gachagua na Matiang'i and it will be a done deal. Na ĩndĩ ũũ nĩwe ngũsoma mũthya nĩ kenda Senator woselele vau. Na Senator ndakolwe nĩ correspond about supremacy of both houses, about summoning of cabinet secretaries and other senior government officials. Please, na ĩndĩ Senator wĩsũngĩa mũsyaĩĩsya ũsu ndeto syaku sya mũthya tũmine. Nenda kũmwĩa kana katiba ka Kenya nĩkaanĩtye wĩa wa National Assembly na wĩa wa Senate. Senate mũno mũno ĩũngamĩaa maũndũ ma devolution, silikalĩ sya mĩtiũũko. Na nĩwonaa kĩla Wednesday minister tofauti ila iũngamĩte kĩndũ kĩkũhusu devolution iyũka kũsyũngĩa makũlyo mbunge. Nĩwonete minister wa agriculture, ũkona minister wa health, asu onthe, ona wa security. Onakwa ũla tetelete ũla mwe nĩna makũlyo nĩkĩte waĩlĩte ũsũngĩa. Kwoou vai supremacy katika National Assembly na Senate as such. Kĩndũ kyu kya promoteawa mũno nĩ Duale. But tũnonie kĩ kya devolution, senators maiteta kana National Assembly meenda ũtila mbesa isu syũke 380. Kyu nĩkyo nũwetaa. Yes. Na nĩkyo nonie Senate yalea, yasya vai mbesa iendete county yaĩlĩte kũolwa. Mbesa sya county ithi ũndũ syavĩtũkĩthĩtw'e mbee. Ũũ nĩ mũvango ũnaetetwe kwĩsĩla Ndindi Nyoro, kwĩsĩla budget, na nĩ kĩndũ kyaendete nginya State House. Nĩkyathi kũrifaiwa back nĩ President Ruto. Na Senate nĩkĩleete vyũ. Kwondũ vau, poka devolution, taĩlĩte kũthi ũndũ Senate ĩkwasya. Okay. Poka maũndũ ma budget ya nthĩ, National Assembly nĩyo ĩtekea charge. Kwoou, vai ũndũ meũka ũtũlasimĩthya. Na Senate ĩũngama vu nĩtavĩtĩthĩtye, vai ũndũ National Assembly ĩsa ũvĩtũkĩthya. All right. Kwoou nĩnamũkwatya. Then kĩu kya Ndindi Nyoro na Senator wa Ilovi. Isu nĩ mediation ineekawa, na nĩtwaisye kuma tene. Kĩla Senate yavĩtũkĩthĩtye na counties ikeka budget, tũiola. No kĩendaa kĩu kĩilũ nũndũ ũsu nĩw'o wewu. Thank you. Na ĩndĩ ndyasya kana nĩtoosa mawoni monthe, point isu syũwetwa nĩ mchanganuzi wa siasa nĩ nzeo. Lakini nĩwĩsĩ ve siasa, siasa nĩ kũndũ kwĩlĩ. Ve siasa theoretical na ve siasa practical. Yu ũndũ twĩkaa kĩu kĩkesa kũka ĩvinda yakyo, tĩkamantha expert syĩkale nthĩ iseũvye, nũndũ kĩĩ namba ũvika mwĩso vyũ. Nĩwĩsĩ syĩndũ ii sya SHIF na SHA imwe syĩ o kotinĩ. Ve vandũ vala tũkwĩsa na ithyĩ ta mawakili tũkwete ũsila makoani. Kwoou ve ĩvinda yĩla yũka ũvika, tĩnengane position kwa mwene nthĩ. Yu nĩwe ũnengane tene. Ũkekala o ta Ruto, ũkethĩa vai tofauti yaku no Ruto wakĩta ũkenga andũ na no mene nĩ ũvũngũ. Kwondũ vau ĩvinda yu tũthengee, kĩkekĩka na kana wĩthĩe nĩtwakũnũva vatele. Kĩla ngwenda kwasya nĩ kana tĩikw'a ngoo nĩtũkwĩtya andũ onthe kula. Nĩnĩendete o Masaini ngew'a andũ mekwasya, tũkathi Central Kenya tũkew'a andũ mekwasya, na makoka andũ aingĩ. Ĩu andũ meyumya makatia maũndũ moo makoka mũkutanonĩ mũnene. Okay. Na maitw'ĩkĩka mai kĩndũ mekwendaa vo, kana maina wendi kana vai mũvango. Nĩngwĩtĩkĩla kana andũ mpaka vethwa atongoi ma mbaĩ ithi, na Matiang'i nũkũka ĩũlũ, na Gachagua nũkũka ĩũlũ. Kwoou asu ve vala veĩsa ũvikĩĩa tũmbane namo, lakini wendaa kũmbana na mũndũ. Yes. Aandĩkĩthĩtye kyama na ena kyama. Ũndũ wa ũu, syĩndũ isu syonthe nĩtũkwĩkĩa katika mũvango. Nũndũ kĩeleelo kitũ Nĩenda Mũkamba akwate mwanya wa kũsumbĩka. Na Akenya aingĩ nĩmesĩ Mũkamba akanengane justice kwa Kenya, na akatata ũndũ vatonyeka, tondũ Kibaki watatie. Nũndũ Kalonzo we waĩ mũnini wake, nĩtũũka ũthũkũma style isu sya Kibaki. Thank you. Ũsu nĩ senator wa kaunti ya Makueni, Dan Gitonga Maanzo. Mwanya ũngĩ wavingũka, senator, tũkaendeea. Thank you. Mheshimiwa Kivuti. Nganasye nĩ mũvea, ndũngĩe Akamba mũvea nũndũ wa mawoni moo ala manengane. Itwĩmethukĩĩsye. Ĩla twoka vano twenda kũtaa mbaĩ na kũmĩlũnga, kenda wĩsethĩa twatũngĩanĩa mawoni vamwe, nĩtwakinya vandũ. Nenda kũkũlya atongoi, ithyĩ ta atongoi ala asakũe, tũendee na ũvalũkya ala matũkũnie kura, kana kũma let down. Ĩla tũkũethĩa tũkwasya, tũendee na kũkũna siasa sya vo mwena wa Kyetwe, na twĩũkũlya ũvoo wa maendeeo. Twasya maendeeo maitũ makesa kũka 2027 yathela. Ruto evo avalũkĩtye andũ. Twasya tũkeetya maendeeo maitũ 2027 yathela. 2027 nĩ ya Ngai wĩsĩkĩe, ngakũlw'a nasya, ta mbaĩ tũmbane, atongoi ala asakũe tũmbane, tũtongoe na me katika national level. Katika national level, keki ya ĩthĩaa nene, na ĩkĩtaa ũthano. Rĩu twamba ũmantha kĩla tumie vau, myaka ĩlĩ ya nusu ĩtialĩtye. Na 2027 yavika, andũ masyoka kũla makũnĩaa kura according to their patterns. Twasya nĩvo mwena wa Kyetwe, ona twa miss katika that cake, cake isu ya mĩndũ 2027 is never promised. Okay. Kĩla andũ ma kuma all other corners, nũkwona ũndũ aa ma Rift, ma Western na Nyanza na Coast machangamũkie serikali na mayami support kabisa. Lakini yu mamĩchangamũkĩte mũno, ũkona ũndũ Oparanya ũkũsupport serikali, wona ta oe front, oe vaa katika front line etete serikali. Nĩkĩ? Nũkwenda andũ make ma benefit. Nũndũ mo me mũlengo wa opposition. Na yu nĩmambĩĩe ũmanya mũyo wa kwĩthĩa serikalini. Ve statement Mutula wawetie, ĩvinda ĩla maĩ vaa Masaku, asya Akamba makwatie maendeeo nesa, na maĩ serikalini ĩvinda ya the late. Actually, aisye Akamba maumie serikali na mambĩĩa ũthĩna Mulu Mũtĩsya. Mulu Mũtĩsya auma siasani. Na kau kamwetee thĩna, nũndũ Manzo ndesa ũweta. Kambĩa kũtw'ĩka ũu manager vaa vai kĩndũ nini. Syĩndũ sya mũthya. Syĩndũ sya mũthya. Vai kĩndũ silikalĩ ya Ruto yĩ 2027. Ona ku Western ona baba ingwa. Kũu nasya, mina yu. Ĩvinda ĩno tũtialĩtye. Ũtwene na kũvanga sya 2027, Akamba kũkwatana, kũema kũkwatana, ũketha nĩ ngũlwa. Na asya twambe tũmanthe kĩla kyuma vaa serikalini. Ala matonya kwĩthukĩĩsya, ala matonya kũthi makamanthe, makamanthĩa mbaĩ ĩkwate. Nũndũ kĩla mwakwata mwĩsove nona, indo ata mantha nĩwakũlwa lelũ wa ũkĩa, ala naesa ũneenea. Mwĩthi mwavinge o market. Mwĩthi kidogo, mwĩthi makavinge ũndũ wa Kibwezi wavingiwe, ĩla no maandamano matonya ũtethya. Lelũ ũsu wĩkĩwe lami. Wekĩwa lami, na mũkyao mwĩkũnĩa President Ruto. Vai na ĩkwani mwĩ nayo, lakini lami ũketwa wĩ Makueni. That is what we are talking about. Asante sana. Twetewe ĩvinda ĩngĩ ta ĩ, tũkoka, twendee nonanya vamwe. Asante. Na nĩ kũlimbũka mwiso, Akamba. Mbua nĩyuie, andũ malike mĩũndanĩ mavande. Na mũno tũikalike mbũsĩnĩ, ĩvinda ĩla kwĩna kĩw'ũ, nũndũ tũikwenda kwasya mathayũ nũndũ wa kwĩyekala ndia. Nĩ mũvea. Asante sana. Ũsu nĩ Mheshimiwa Paul Maluki Kivuti, MCA mũsakũe wodinĩ ya Kĩthimũla kwa Mũtonga, Kitui West, kauntinĩ ya Kitui. Ketha nĩ Kitui, eh? Aya, Mwinde, tũmina. Nĩ asandi, nakwa nĩneena na mbaĩ ya Mũkamba na asa akũni ma kula. Nĩasya thĩna ũsu mũkua mũuĩte, asa mũno umana na ũndũ tũkũnaa kula. Na etha nĩtũkwenda kũvĩndũa atongoi na ũtongoi, tumanwe na kula sya tũmĩtu, leso, PVT, yĩana. Na ala matata manenganae maana elĩ. Yĩla wamina kwosa syĩndũ isu kuma kwa mũteti, wĩthaa wata wasya waku. Na ndwĩthaa wata wasya waku wĩ w'oka. Wĩthaa wata syana syaku. Wĩthaa wata esũkũũu na nzũkũlũ syaku. Nũndũ ta yu wasisya vala silikalĩ ya UDA ĩkũtũtũnga, yĩtũtũnga myaka kalivu 20 kana 30 ĩtina. Na syana sitũ ikaũmĩa nũndũ wa maũndũ ala maendee oyu. Ĩla ũw'e tũyasya makoani, ũw'e tũyasya kũi kĩndũ, kũi mbesa ikwete ũsakilĩte. Syĩndũ isu syatũtũnga ĩtina vyũ. Na syatũtũnga vaasa. Kwoou ĩla wosa PVT, ĩana, kamũtu, Ũite kula. Na iw'o ngwĩtĩkĩla na ũla wasya. Ona waya syĩndũ ii, ndũkaikũna kula nũndũ nũmĩe. Ndũkakũnie mũtongoi ũla waĩlĩte. Kula ila twakũnie nĩsĩ ki twakũnie kũtaĩ mavati na kũtaĩ tũmĩtu. Nĩ kula sya 2002. Na ĩla twasakũie Mheshimiwa Kibaki, ala mũsiasya record na data, economy yitũ nĩw'o yanie vyũ. Ũu mũng'asa ũvikĩa vau. Nũndũ kula twakũnĩie mũndũ tũtaĩ tũmũtaa kĩndũ. Kwĩla wamina kwosa tũmĩtutu, nĩwaasya wasya waku. Okay. Na ĩwata syana na sukulu. Kwoou, nĩasya no ĩvinda ya kwambĩĩsya kũ, nĩasya Gen Z nĩmanokĩte nesa, ma sustain kĩndũ kyu. Pengine twende tũkakũna kula. Ĩĩ. Na tũikwata atongoi matonya ũtũtethya. Thank you. Ĩla tũkũna tũiũneenea mũsumbĩ weka. Kwĩ mũsumbĩ, kwĩ ngavana, kwĩ senator, kwĩ MP, kwĩ MCA, kwĩ woman rep. Andũ aa onthe, tũkũne andũ matonya ũtũtethya. Yes. Ĩĩ. Thank you. Ni asante. Na ĩndĩ mũvea mũno Mumo Mwende, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti. Na ĩndĩ ti mũvea mũno atongoi, nĩtũvĩtũkie saa 6:30. Ĩla ĩngĩ twakwata mwanya tũkaendeea. Twĩkĩaa koma nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Naku mũsyaĩĩsya na mwĩthukĩĩsya nĩ mũvea mũno nũndũ wa kwĩtha watambany'a naitũ. Ketha ndinosa simũ yaku ta mũndũ ĩpita ngao ya siasa, kũna simũ ĩĩ nesa oswa. Maybe wakũna saa 3 tũminie kũkũna simũ, kũu nĩ pole sana, jaribu ĩngĩ wa kyumwa ũkĩte. Na maũtũmani ketha ndinasoma waku, ndekee tũkasoma ĩla ĩngĩ twakwata mwanya. Twekiwa yĩ tũkakomana wa kyumwa nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ ta kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Nyie nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, mũvea mwanya kwa ala twatetheanĩsya kwele ĩkũmbĩ ya siasa, Benjamin Mwaka, mwandĩki na livota we livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Wenda kwĩthukĩĩsya ũndũ Kalonzo ũna ũwetie ĩũlũ wa ngwatanĩo, wenda kwĩthukĩĩsya Ngilu awetie kyaũ, wenda kwĩthukĩĩsya Kibwana, Mũthama, atongoi asu onthe tũneeneaa vaa ma Ũkamba, vala Mwende wĩthukĩĩsye Ngilu aineena nĩ Ngilu na Mũthama wĩthukĩĩsye nthĩnĩ wa livoti ĩsu ya ĩkũmbĩ ya siasa nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo. Kwoou, nĩ mũvea mũno Mwaka nĩwe ũtũmbanĩsya kĩu. Twoka studio, twĩthĩana na mũkũni wa visa Joseph Kawinzi, akaũnenge mavisa maitũ, ũkatwona ũndũ tũilyĩ nesa, ũndũ vailyĩ, etawa Joseph Kawinzi, kana Ngũmbĩ, nĩwe ũkũnaa maũndũ asu. Director nĩ mũndũ wĩ Lois Mũthama, aĩkĩĩthya kana maũndũ me sawasawa ngalĩko ya TV. Na ĩndĩ live stream ũmũnthĩ yakwatiwa nĩwe Maclove kana Alfred Mwaluko, aĩkĩĩthya kana Facebook na YouTube maũndũ me sawasawa. Director wa redionĩ nĩkwatĩ nĩ ĩthe ya Mũmbe ũmũnthĩ nake aikĩthya ngalĩkonĩ ĩsu. Mũtongoi FM nĩmwakwata ĩkũmbĩ ya siasa. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ mũndũ ũla ũtũvangĩaa maũndũ vaa nesa, graphics, akakwandĩkĩa vau, akakwĩkĩa namba ya simũ, kyaũ, etawa Winnie Ndũnge. Kwoou ĩsu nĩ timu ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩvo twavika, kana nĩvo twatetheanĩsya twaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩtwavika mũthya, twĩthĩane ĩla ĩngĩ twekiwa yĩ kwa ũitiwa nesa.